felis mainta nos ta djabièrna awe dies di februari. Na kada un di bosan ku ta kumpliendo un aña mas di bida awe nos sinsero felisashon. Nos ta spera ku bo ta gosando esaki inmensamente awe i den nòmber di Smith and Dollars Coffee nos ta desea bo e dushi dia aki. Nos ta awe bibo i direkto for di Museo Arkeológiko Nashonal di Aruba Caminda cu nos tin un monton di informacion sumamente bunita pa nos por comparti riba e dia aki. Ta bay bira un dia grandi di informacion y bo mes sa ki ora cu nos ta akinan ta cosnan bunita so bo ta scucha hopi di nos historia y cosnan cu tin hopi great cu ta na caminda pa esaki. Dus nos programa ta hopi carga awe y p'esey nos ta bay di biaha riba un dia manera awe den historia. Ban wak esaki dia dies di februari. E Dornier Do 31 ta un eksperimento pa un avion pa transportá karga ku ta lanta i baha vertikalmente ku motornan di jet deseñá i produsí pa e fabrikante aleman di avion Dornier. E desaroyo di e Do 31 tabata un eksperimento motivá prinsipalmente pa e interes sumamente grandi mustrá pa e Forsa Aéreo Aleman ku e petishon pa un aparato ku ta kapas pa lanta i baha riba distansia hopi kòrtiku. Riba un dia manera awe, na 1967, e Dornier Do 31 a realisá su promé vuelo di prueba. Anke despues e produkshon di e modelo aki no a kontinuá pa drenta servisio. Na Sur Afrika e presidente Frederik de Klerk ku a tuma e poder over na aña 1989 for di eks presidente Pieter Willem Botha ta anunsiá riba un dia manera awe na 1990 ku Nelson Mandela lo keda liberá for di prizon kende tabata será for di aña 1963. Incondicionalmente e siguiente dia. Dat meneer Nelson Mandela op zondag 11 februari 1990 teen ongeveer 15 uur by die Victor Verster gevangenis vrygelaat sal word. E anuncio aki a tuma hopi hende di sorpresa pasobra e gobierno bou liderazgo di Botha a mantene e constitucion di apartheid. And we will protect it as far as it is humanly possible. I niun hende no por a spera ku De Klerk lo a hunga un ròl prinsipal pa kaba ku apartheid i a sigui negoshá ku Mandela pa por traha un konstitushon nobo kaminda tur hende tin derecho igual pa vota pa tur grupo di e populashon di e pais. Riba un dia manera awe na 1992, e eks bòksdó kampion di peso pisá Mike Tyson, Den korte a keda haña kulpabel di a violá seksualmente e kandidata pa beyesa Desiree Washington di 18 aña. Mike a keda sentensiá na dies aña di prizon ku kuater aña kondishonal. Den luna di mart na aña 1995 e ta haña su libertat despues di a sinta ménos di tres aña. Riba un dia manera awe na 2009, dos satélite di komunikashon aksidentalmente ta dal den otro, lagando espasio ku miles i miles di susiedat espasial. Esun aktivo komersial Iridium 33 lansá dia 14 di sèptèmber 1997 i esun no den funshon i pèrdí sin kontrol Ta e satélite militar rusiano Kosmos 2251 lansá dia 16 di yüni 1993. Nan ta dal den otro riba un velosidat di 26,000 mia pa ora na un altura di 789 kilometer riba e península di Siberia. Ta pa promé biaha ku dos satélite ta dal den otro asin'akí riba un velosidat asina haltu. Durante un rutinario simularka di siguridat riba e barko krusero Thompson Majesty, na mas o ménos 20 meter di haltura faltando poko pa e boto di salbabida por dòk bèk riba e barko despues di un training, un di e kabelnan ta kibra i e gravedat ta pone e otro kabel kibra tambe i e boto di salbabida ta kai for di e barko mará den haf di Santa Cruz de La Palma na Isla Canaria. Sinku miembro di tripulashon ku tabata den e boto ta fayesé, miéntras e otro tresnan ku tabata pará riba e dak di e boto ta kai i keda heridá. Karnaval di Rio, Brazil, for di aña diesshete 23 ta e selebrashon ku ta kuminsá anualmente i konsiderá komo esun mas grandi di mundu. Riba un dia manera awe na 2021 e ta keda kanselá pa promé biaha den su historia pa motibu di e pandemia Covid 19, miéntras Brazil ta e di dos kontinente ku mas morto dor di pandemia. Un felis mainta, bon bini un bes mas aki na na Museo Arkeológiko. Awe mainta ku nos ta bai ta kompañando bo ku edishon spesial dediká tambe na nos hendenan ku ta parti primario di nos historia, nos kultura, nos tradishon, nos selebrashonnan ku nos tin ku mantené. I awe mainta mi kier manda hopi pero hopi saludos pa kada un di bosonan. Awe riba un djabièrnè sabroso asina aki kla pa nos disfrutá di otro edishon di nos mainta. Huntu ku mi laga mi yama dos damanan ku ta sintá ku mi pa asina nos ser konosí un tiki mas ku nan i kiko ta e meta e tarea awe pa nos trese hopi informashon den un solo edishon awe mainta. Margarita danki pa kompañá mi. Nos tin tambe Juliette sintá huntu ku nos, pero Margarita hopi danki pa aseptá nos mainta un bes mas akinan na Museo Arkeológiko. Bon dia, bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Nos ta sumamente contento cu nos mainta a bin Museo Arqueologico un biaha mas pa mustra tur nos televidentenan tambe dus ya nos nos herencia cultural rico cu nos tin akinan na Aruba, diverso tambe. Y awe nos a prepara un programa hunto cu Xiomara Ku hopi invitadonan ku ya den pasado òf den presente òf den futuro tin djaber tambe ku Museo Arkeológiko òf a yega yuda Museo Arkeológiko i nos ta haya hopi leuk i interesante pa pa anan tambe por konta nan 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 storia duna nan informashon etsetera. Na Museo Arkeológiko nos ta sumamente kontento ku despues di un periodo ku museo a pasa Ku mester a sera pa motibonan tékniko, mantenshon i despues Covid a hit nos isla, ku awor nos a nos a wak ku ya e bishitantenan a kuminsá haña nan kaminda bèk pa Museo Arkeológiko. Aña pasá nos a klousurá ku mas ku 8000 bishitantenan na nos salanan di eksposishon so. Fuera di esei nos tabata tin otro aktividatnan. Por ehèmpel nos tabata tin e eksposishon temporario Caribbean Ties. E biaha aki na e lokalidat na Klooster di Imeldahof na Noord, na unda nos a selebrá 18 di mart, Dia di Betico i Aña di Rei tabata un hit masha grandi mes, unda ku huntu ku Fundashon Kapèl di Betania nos a Selebrá e dia aki ku weganan tradishonal, e eksposishonnan, tambe di esun di Fundashon di Kapèl di Betania. Fuera di esei nos a ofresé públiko presentashonnan. Nos ta ta tin un siklo di presentashon hoyanan kultural subakuátiko na unda ku e Esnan ku a presensiá a haya hopi informashon balioso tokante di e arkeologia marítimo, dus i subakuátiko, lokual tin na kosta i bou di awa. I e tabata hopi nice pa wak den último aña, pero tambe den komienso di aña aki ku Dia di Betico, ku tambe nos hendenan lokal. Ainda tin e interes pa ya no solamente bishita museo pero nan tin tin hopi vraag pa petishonnan pa actividadnan manera presentacionnan pa publico, actividadnan pa muchanan, programanan di vakantie, scolnan ta biniendo bek. Dus esey ta yena nos curason cu alegria cu ya cultura di di nos isla ainda ta importante pa nan tambe, nan ta wak e importancia. Y fuera di esey el a yuda hopi tambe cu ya e barconan crucero ta biniendo bek nos isla. Nos a wak un impacto grandi cu e cifranan di di turistanan cu ta bishitando museo tambe a subi masha hopi mes. Dus ya, all in all nos ta tin un aña interesante, hopi activo, hopi cos a pasa. Nos nos ta entre otro e venue pa KLM pa presenta nan casita, nos ta tin e Delfts Blue. Number 103, cual tabata e greenhouse, dus e cas ecurie mes. Dus esey, esey tabata of course algo cu nos ta hopi orguyoso di djele. Nos tabata tin presentacionnan, sorry, exposicionnan temporario den e area aki mes, ta eigenlijk nos contemporary art exhibit area, unda nos ta invita artistanan local y internacional pa trece un un exposicion interesante cu tin algo di haber cu e cultura, e herencia cultural, e pasado di indigena di nos isla. E ultimo tabata Sjoerd Maartens, un artista internacionalmente renombra. Y nos ta looking forward na un exposicion nobo cu ta bay ta di Olga van Bakhoven, un artista local cu tambe lo bin cu un exposicion atrobe, algo diferente y tin hopi, hopi, hopi mas. Y partnersnan tambe, Margarita, manera nos tin awe sinta tambe hunto cu bo, nos ta bay ser conoci cu hopi di nan cu ta traha den cooperacion cu Museo Arqueologico pa asina nos sigui traspasa nos herencia, nos conocemento, Locual cu ta nos hendenan cu nos ta celebra awe den Museo Arqueologico, bo sa esaki ta e parti primario, nos ta celebra cu nos ta conoce kende nos ta, pa asina nos sa unda nos tin cu bay tambe. E ta hopi importante awe pa nos introduci tambe banda di bo. Sí, museo ta, ya, ta kere echt den traha hunto, den cooperacion y awe nos a invita algun di nos partnersnan, algun di e personanan of instancianan Cu sa traha hunto cu museo, nos ta hopi blessed y hopi contento cu esey, hopi gradici tambe pa esey. Y awe nos ta cuminsa awe cu Juliette van Romondt di Leerorkest, e ta coordinadora di Leerorkest Aruba. Juliette, bon dia. Contento di tin bo, Juliette, y mi ta hopi orguyoso di wak cu bosonan tambe ta uni pa asina aki traha cu partnersnan manera un museo arqueologico. Nos ta Leerorkest ta un organisashon pa sinku skolnan. Nos ta duna les na instrumentnan, pero tambe nos a neem op online films di Tele Aruba. I nos a haya hopi, nos ta haya hopi importante pa e kultura di Aruba ta kom bek na e filma di online movies. Dus nos a, hoe zeg je dat, zoek op e musea. Nos tin un kantika di Indian. I nos Jaderick Cruz, nos akteur, ta ta kanta un kantika di Indian en nos ta neem op tur e e kosnan i meneer Dijkhoff ta bisa algo. Dus nos kier hasi afleveringen di cultura di Aruba pa e muchanan, pa tur e muchanan di di skolnan di Aruba. E hopi importante tambe Juliette cu nan ta ser reconoci cu e prome instrumentnan cu nos prome habitantenan ta ta usa pasobra nan tambe ta ta celebra bida di un forma diferente kisas pasobra nan ta tin mucho instrument manera nos tur conoce hasta electric e tempo ey pero con nan primario nan ta ta haci musica di dje nan ta ta si alegria den famia e forma di di Selebrá ku nan tin naturalesa, kosecha, entre otro. Tur esakinan ta parti di nos tradishon i ta instrumentonan ku nan a usa for di mas di 2500 aña pasá. I esei ta e parti bunito ku bosonan tambe ta duna boso kontribushon, foral na e parti musikal akinan, ku nos no por laga esei afó, Juliette, ku ta un desaroyo hopi amplio pa un mucha i kreativo, i un mucha ta okupá su mes ku konan positivo tambe. Ja, nos meta ta Iedereen hoort erbij. Dus pa nos e ta hopi importante ta tur e muchanan por participa, pero tambe siña Pa nan cultura, pa musica, pa ritmo, ja, dus esaki ta nos meta, no? Dus, si. Cuanto mucha a disfruta, por ehempel, di cu boso a haci produccion aki na, si boso tin mas o menos un cifra, Julia, cuanto mucha a enjoy ora nan ta ser conoci, por ehempel, cu musica di nos indjannan, cu con nan tambe ta trece musica den nan habitat? Si. Awo nos ta na, mi ta spera tur scolnan, nos boso ta Tele Aruba ta zendt uit, si. Dus tur scolnan por wak durante di schooltijd e afleveringen. Dus e aflevering di musea ta na klas 4. Dus nos ta, ja, bezig cu edit tur cos, pero klas 2 y klas 3 ta cla. Dus, Y boso nan lo sigui cu esaki, Julian, Si. idea ta? Si. Cu Pa kleuterschool Juist, te boso nan ta klas sigui 6, ora si. pa amplia esaki un tiki mas. Si, ja. Tur e klasnan y canticanan di Aruba of Caribische, nos tin e nos ta canta y Bon dia, Goedemorgen di Iselin Kalister, nos a usa, dus ja, tur cos. Y nos ta translate canticanan tambe, dus na Papiamento. Dus ja. Y Julian, mi ta agradecido cu bo ta haciendo e maximo esfuerso pa haci esaki den Papiamento tambe. Si, danki. Bo ta mustra respet y aprecio pa nos Ta hopi idioma y importante, esaki ta algo hopi bunita. Cu Julian por haci na Hulandes, mi no tin un problema pa papia cu Hulandes, No, pero mi ta purba Julian ta Papiamento. opta pa haci na Papiamento, ma bisa Danki. e ta haci su uiterste Uiterste best best. Caba, pa mi e ta lo maximo. Danki. Osea, ta duna aprecio y respet na nos idioma tambe. Danki, danki. Danki, Julian. Y danki pa bunita trabou. Si, Cu bo ta na hopi bin bon un trabou. proyecto cu ta tu scol, cu ta reach out to mucha. Y cu mucha nan ta sinti orguyo di nos hendenan. Y esey ta unda nos kier logra tambe, Margarita, cu nos muchanan sa mas di nos hendenan. Ta orguyoso sobre hopi bes, nos ta siña na scol di tur pais, pero di nos mes, e porcentahe cu nos ta chikito, pero bon, compara cu awor aki toch tin prome piedranan pa sobra, bo tin un chispa di tempo tambe, pero mester tin mucho mas. Nos mester sinti nos orguyoso cu un pida baranca chikito asina aki, nos tin asina hopi historia, asina hopi cos pa conta, Margarita. Ah, si, corecto. Nos ta purba echt di ja, yuda tambe den esey door di scol cu ta bin, pero tambe informacion cu nos ta purba trece na scol, por ehempel, rond di 18 di maart, hopi biaha scol tin un carrousel di informacion. Anto nan ta invita, nos ta invita museo tambe pa bin pa duna un presentacion na scol mes. Pero of course, e mas leuk ta ora cu nan tin un uitje pa bin Museo Arkeologico y nan ta wak locual nan enseña y di repente e echt cuminsa biba pa nan, nan ta wak un artefacto pa ta un portret den un buki, pero e ta hopi diferente ora bo ta wak realidad y mas cu nos tin replica nan aki nan cu nan mes mag di touch cu esey nan. Y ja, dus nos ta invita tur hende pa sigur scol nan tuma contacto cu nos. Museo ta habri di dialuna pa diabierna di 9 pa 5 or. Pero pa, por ehempel, pa scol nos ta habri mas trempan tambe si esey ta miho pa nan programa. Dus ja, nos echt purba na trece mas actividad na aña aki tambe pa invita un y tur. Sigur tambe nos hobennan, nos kier purba aña aki reach out mas na e hobennan, cual ta un grupo meta un tiki mas dificil pa nos haya na museo. E zona di scol basico, esey nan sina haya ta haya nan caminda, famia nan tambe ta bishita museo hopi, pero nos tin cu reach out na e hobennan y por ta cuminsa usa tecnologia, social media nan, cu anos mes no ainda no ta mucho bon den dje, pero nos ta bay figure it out cu TikTok y Instagram, etc. Nos a haya bon tips nan tambe riba Dia di Betico, cu nos arkeologo Harold Kelly a haci un esfuerso, el a sinta hunto cu bishitantenan y entre otro el a puntra nan kico nan sa di museo y con nan a haya sa di museo y con pa reach out na diferente gruponan di meta. Dus banda di cual a papia cu nan pa su mes research, pero Harold mes lo conta por ta mas laat tambe den programa. Esey ta interesante. Pero aparte e cooperacion cu boso nan tin tambe cu muchanan di scol, cu ta esey ta unda nos tin cu cuminsa, mi ta hopi importante cu boso nan ta traha tambe cu turistanan, tours nan, den centro di ciudad mes di Oranjestad, mi ta hopi di tour guide nan ta drenta cu den cu gruponan grandi tin ora, paso tin chikito, pero gruponan grandi di turistanan cu ta disfruta di e tour aki den di museo. Esey mi ta hopi great, by the way, pa tour e tour guides cu ta haci nan best, hopi petje af boso tambe. Y sin lubida di menciona tur e hotelnan tambe cu ta manda turistanan akinan. Ta algo masha admirabel mes. Sí, sigur cu sí. Nos ta aprecia tur e samenwerkingnan, tur e interes cu tin den arkeologia di nos isla, e historia rico di nos isla. Y ultimo vooral walking tours ta biniendo hopi museo. E ta algo eigenlijk cu den ultimo añanan el a desaroya hopi mas, pasobra antes bo ta haya solamente turistanan cu ta bin den bus of nan ta bin riba nan mes cu auto of ya e cruise tours nan ta Ya, nan ta den un distancia cu nan por canea facil of nan ta bin cu e tram, cual tambe ta, ya, hopi leuk pa pa wak con e tram semper ta stop aki na na museo y semper tin hendenan cu ta baha tambe y subi bek. Y, ya, e e walking tours ta algo cu bo ta wak cu el a pick up hopi, e ta, ya, e ta e ta algo leuk y bo ta wak cu e hendenan tin mas interes den e culture di Aruba y no solamente den Ya, solo y santo, etc. Margarita hopi danki, mas mas laat nos ta bolbe papia cu bo tambe. Juliet hopi danki, sigui ke bunita tarea cu bo tini di educa y di trece na conocemento e parti creativo. Esaki ta un industria creativo di instrument, di músika i ta algu ku ta biba. Esei no mester, esei no mester idioma pa komuniká, e músika mes ta komuniká. Sí, e ta un idioma, toch? Sigur ku sí. Danki, Julia. Sí, danki. Aki rato bibi direkto awe for di Museo Arkeológiko, un edishon spesial ku nos ta kompartí ku bo na museo. Kaminda ku nos ke trese e selebrashon di nos hendenan. Nos ta selebrá ku nos promé habitantenan ora nan a pisa e suela di Aruba, nan a bira e Arubiano ei. E Arubiano ku awe abo tambe ta selebrá i den luna di mart, otro luna, Nos ta selebrando un otro dia nashonal, diesocho di mart, ku tambe aki rato nos ta konta bo kiko tur lo bai pasa riba e dia ei. Un dia ku un bes mas nos ta rekordá ku nos tabata bou di entre otro Kòrsou, despues nos a separá di esaki, despues nos a bai bringa pa nos status aparte. Pero tur esaki aki den museo, mas aki rato ora nos ta bèk. Tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. E miho den cushina bo ta haya na Berloni. Productonan di calidad halto y na bon prijs. Bo cushina ta luci mas cu Berloni. Kabinet moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi punta kabes. Y nos ta bek, manera cu bo ta tumando nota, nos ta bibo y directo for di Museo Arqueologico Nacional Arubano. Y pa nos un placer di conversa awo cu e siguiente tanda di e programa, caminda nos a conversa cu Pancho Geerman. kende ta director interino y tambe nos tin a Ryan Alexander. Manera hopi hende ta yama basta tempo nan ta pasa aki banda, anto bo ta mira e lugar ta den den renovacion. Anto nos ta bay combersa un tiki over den tur e temanan aki. Laga nos cuminsa un rato cu Pancho. Pancho, un bia mas den nomber di nos tur tambe un bia mas danki pa e bunita cas aki pasobra e e ta e ta un cas cu a bira awe un monumento sina gusta caminda nos por siña nos historia den dje. Danki tambe na boso pa e oportunidad. Importante ta pa museo keda bibo. Y museo hoy en dia tin un funcion bisa importante, dinamico pa comunidad. Ke no ta solamente un cashi di pronk, pero en berdad bo ta us'e di diferente forma y esaki ta un otro forma cu nos ta usa museo tambe. Correcto. Nos tabata conversa un rato pasa y nos a tuma nota tin bastante trabou ta tumando lugar despues cu el a habri y awor aki hende ta mira yen di stalaje rond, nan ta bisa bon ta kico ta pasando? Kico ta e ideanan tras esaki? Mi ta kere cu bisa en corto mi ta prefera pa mi colega Ryan Alexander di Oficina di Monumento splica un tiki mas kico nos ta haciendo pasobra nos por haci esaki solamente cu nan ayudo tambe cu nan ta hopi instrumental como Oficina di Monumento. Dus cu bo permiso mi ta pidi Ryan pa splica kico nos a bin ta haciendo un par di luna. Nos ta papiando cu Ryan. Ryan, hopi renovacion ta tumando lugar. Laga nos cuminsa na e prome pregunta, ki ora un edificio ta un monumento? Wel, un edificio ta un monumento ora e tin e tin yen rekisito ku ta ku ta bo tin ku tene kuenta kuné pa hasi un edifisio monumento. Ke men eigenlijk un edifisio por bira un monumento kaba òf ta un monumento sin ku bo protegé. Pero ainda bo tin ku protegé pasobra si bo no protegé un doño por hasi kiko ku e ta deseá kunele. Pero dus asina tin yen di rekisito mene e mester ta Mas ku sinkuenta aña e mester tin un laso kultural, históriko. Dus e tin hopi kosnan ku ta kome bai kijk. Anto kon ta bisa ya, dus nos ta evalu'é komo Monumentenbureau, nos ta evaluá e edifisio i asina nos por hasiel un monumento protegí. Si dus e tin ku bai Monumentenraad, e tin ku, dus tur e e tin un proseso. Pa ku hasi un edifisio monumento. Anto esei ta e proseso eigenlijk. Prome ku nos bai riba detayenan di di akinan kaminda ku nos ta awor aki, nos ta mira hopi kasnan rònt, kasnan di e tempunan aya, i bo ta keda asina yamer ku bo ta mira ku nan ta verval i bai pèrdí i nos no ta mira nan mas den e generashonnan ku ta bini nos dilanti. Dus kiko ta pasando e momento ei? Kon nos tin ku midi esei? Dikon un kas Ku tin asina bunita ta bai pèrdí tòg. Bo sa, mi ta pensa ku hopi biaha e ta e ta e ta un edukashon. Pasobra monumentonan òf kasnan bieu por wòrdu drechá. Nan por wòrdu drechá i i hopi biaha nan hende ta kis pa benta nan abou pasobra e ta pa nan e ta mas fásil. Mas fásil pasobra nan no nan no sa tin e e know how kon pa drecha un kas. Estilo bieu of di e temponan ya di di comienso di siglo binti pasobra e casnan ki awor a traha cu cu piedranan di caliche cu cu bo sa e no ta facil pa mantene pero bo tin su procedura y bo bo por mantene nan si bo sa con pa haci haci esaki pero ya mi ta kere cu si un hende no sa dus publico no sa con pa pa mantene nan cas nos ta willing of Pa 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 duna nan informacion tocante di esaki y y nan por pasa libremente na Monumentenbureau pa Sigur, sigur. pa esey. Awor aki tin trabou ta tumando lugar. Kico ta pasando na e momento aki aki na e edificio aki? Dus na ah bon e nomber di museo eigenlijk su casnan, nos ta bisa casnan ta eigenlijk un compleho Ecurie Complex nos ta yam'el. Anto e ta Nan ta kasnan di siglo, komienso di siglo binti, ke men manera mi a bisa awor ei, nan no ta zomaar bo ta mantené nan. Anto dor ke ta un museo òf museo a i e ta un monumento, museo a aserká nos pa nos yuda nan ku esaki. Dus awor aki nan nos ta bezig ta mantené tur e murayanan, nos a e daknan ta ta lèk, nos ta baha e daknan. Pone pone nan di nobo pa asina e no lek mas. Tambe nos a drecha bentananan ku ta un tiki e palonan ta putrí. E hopi skeur. Pero ya, anyways, anto nos a museo tabata tin pari di deseonan pa pa nan por adapta, dus nos adapta e e monumento pa nan exposicionnan den futuro. Esey ta hiba mi di bia di Seca Pancho. Kico ta e adaptacion cu boso a mira cu ta necesario despues cu a habri caba bou di un imagen? Y awor aki boso a mira, ey, nos kier mas. Wak, uno e ta hopi importante bisa pa bisa locual cu ta e monumentonan aki pa literalmente nan ta habri. Hopi biaha dor di bin cu airco bo no ta wak e lugar su beyesa ora cu bo tin bentana y porta habri. P'esey cierto caminda a opta pa pone bisa glas di porta falso paden pero cu e portanan di pafo por habri. Di dos, por ehemplo, e ta bai cu en berdad cu exposicionnan nobo di famia Ecury bo kier enfatisa e caracter dje lugar. Esei a nifica, por ehemplo, cu un cu den consulta cu oficina di monumento a dicidi di kita, ta nos bisa, e pleister fe e muraya pa hendenan wak e structura di piedra, pasobra esei tin su beyesa. E otro aspecto ta pa con bo ta yuda hende trafica den e lugar akinan, pasobra manera colega Ryan a bisa, e ta un compleho, e ta diferente edificio cu tabata tin nan funcion y en berdad hopi hende ta wak di pafó pero nan no sa kico tin Pasa paden. kico tin paden. Bo sa, pasobra lo, ora bo pasa den e caya anto bo ta mira tur cos mester cera manera cu bo sta papia anto bo bisa no e cas ta bandona, Correcto. pero siendo cu no ta asina. No, y e punto ta tambe por ehemplo nos tin poco, nos of tin dos jardin Un dje poko monumentonan ku no ta religioso, pasobra kasi bisa si bo wak e monumentonan religioso, hopi di nan tin hardin. Akinan bo tin dos hardin memei di, bisa memei di siudat. I esei tambe tin su enkanto. Keme realmente nos ta purba di resaltá, bisa tur e diferente elementonan ku ful e kompleho tin. Anto esei ta nifiká ku en bèrdat públiko mester por drenta fásilmente i no solamente un biaha sino mas biaha tambe. Kiko ta e kambionan ku bo sta hasiendo awor aki, Raya, a base di e petishon ku Meneer Pancho a kaba di konta nos? Ta, mi ke sa ta tin un mas ku ta e kolornan, no? Ah, bèrdat. E kolornan nos a hasi, e kolornan tabata paden, pa pafó nos no por kambia e kolornan mas. No. Pasobra e ta kolornan original, òf e promé kolornan di e kada edifisionan, bo no por kambia eseinan. Eseinan ta parti di e monumento, e ta protegí. E ta protegí. Pero paden si nos por a kambia esakinan, pasobra bo tin ku Kon ta bisa e uso di edifisio tin ku keda pa generashonnan. Ke men nos no por mantené un edifisio bisa asina ta keda anto bo no por op un gegeven momento bo tin ku pone airco manera ta bisa pero tambe bo mester adaptá e edifisio pa e usuario. I asina nos a kambia e kolónan pa nan ta mas agradabel pa e eksposishon. E kolónan nos a hasi bèrdè mene i un tiki. Shinishi mas kla. Tin eksposishonnan nobo na kaminda? Wèl, sí, tin dos eksposishon nobo na kaminda. Unu ta dirigí ariba bisa e kontribushon di famia Ecury, no solamente Boy, pero famia Ecury na Aruba, mará na e desaroyo di Aruba i Playa. I e otro ta un eksposishon ariba balornan ku nos komunidat tabata tin den diferente tempu. Por ehemplo, e balor di naturalesa pa e promé abitantenan kompará ku e kolonisador Kompará ku anos awendia, e ta mesun naturalesa, sin embargo e manera ku nos ta balorá naturalesa a varia. Anto e eksposishon kinan lo ta esun di mas interesante pa nos mes, pasobra kon bo ta bai trese e mensahe ku balornan ta keda, pero e manera kon bo ta ekspresá nan ta kambia. Ya, esei ta e dos eksposishonnan nobo, pero banda di esei lo tin mas elementonan artístiko, por ehemplo den e renbak i bou e trapi, Na unda ku nos ta traha ku lama ta kaminda i awa ta bida. A masha bunita mes esaki ta. Un Pancho loke mi ke puntra bo ta ku mi ta sinti falta of mi ta sinti falta di tin mas atenshon di nos hendenan ku ta biba aki na Aruba. Tin hopi hende ta bibando aki nan ku no sa mes ku tin un museo aki nan. Nan ta tene nomber of nan ta pasa wak e nomber pero falta. Solamente den dianan nashonal bo ta haña Op skolnan ta bin, ora ku tin kalke kos, selebrashon, e momentonan ei so, pero durante dia turista. Pero kiko ta di nos hendenan? Kiko nos mester hasi pa nos tin mas tráfiko? Un dje kosnan ku nos ta konsiente di djel e ta nos mes i ta un bisa un tópiko di diálogo interno, pasobra bisa paden bo mester pensa kiko bo ta hasi. Un dje puntonan ku nos a kuminsá hasi ta pa nos bai afó. Ku sierto informashon pa gruponan. Bo a bisa bo ta tenta nan, bo ta duna nan informashon básiko pa nan bin. I hopi biaha nos ta bisa tambe e palabra di boka ta hasi un diferensia grandi. Echo ta tambe ku anos komo organisashon nos mester realisá ku bisa kada grupo e manera ku bo ta aserká mucha ta otro ku bo ta aserká hóben, ta otro ku bo ta aserká adulto. Anto anos mes mester traha mas ku esei tambe. I e ta un trabou kontinuo, bo no a kaba nunka. Ya, esei ta algo ku nos mes mester hasi mas hopi. I klaro, wak, awendia bo tin hopi mas uso di internet. Anto e pregunta ta pa nos mes tambe kon nos ta bai hasi uso di e medio ei pa promoshoná museo. Anto e kaso na tempu ei no tin no tin konekshonnan. Danki Dios ta eksistí e wifi ei ku nos por hasi kos hopi bon. Pa nos konkluí e kombersashon, Ryan, kuantu tempu mas falta pa asina ki e keda kla? Mi pensa Pancho menos aña, no? Pancho tin ku No, no, no. No, mi no a spliké ainda. Pero mi ta kere pa transkurso di otro siman e ta kla. Pa otro siman? E ta kla. Nos ta traspasá e edifisionan bèk pa museo. Asina nan por kuminsá ku nan eksposishon. Nos lo por tuma, nos lo por mira un nota diferente? Van Kessel Havenbouw ta trahando duro awor aki nan riba e proyekto pa asina nos keda kla. Hopi bon. Hey hopi danki Raya pa comparti e tiki aki cu nos. E storia tin hopi pa conta. Hopi pa conta. E tempo ta cortico pa core bai. Exactamente. Pancho, bo kier a bisa algo ayi? Si, locual cu ta importante ta pa bisa wak e parti di mantencion grandi ta termina pero esey Ta un etapa. Banda di esei ora tin hopi mas trabou pa hasi pa realisá eksposishonnan ku nos por kuminsá hasi nan òf sigui hasi nan una bes ku nos haña e lugá bèk. Nos tambe ta ansioso pa haña e lugá bèk. Korekto, mas etapa. Hopi hopi danki Di nada, ku mil amor. Televidente, nos ta bai den un pausa kòrtiku. Nos siguiente gèstnan ta na kaminda. Nos ta awe bibo i direkto for di Museo Arkeológiko Nashonal Arubano. Djis nos ta bèk. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas, bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta bek pa nos continua cu e programa completamente prepara pa nos por comparti cu bo awe televidente pa nos ta un placer nos conoce Rose y tambe banda mi mi tin Ingela pa asina ki nos bay conversa cu nan y nos ta mira akinan un producto netamente traha cu tur cos di Aruba y nos ta mira honing y ora bo tin honing bo tin bij nos tin. Roos ku ta bai konta nos esaki. Roos, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, en zonder zorgen gaan we erover praten. Yes. Vertel me, wat hebben we voor ons? Ja, wat ik hier heb meegenomen zijn wat producten die wij maken met Ecoliving Aruba. Wij zijn beekeepers op het eiland. En uh, wij maken zoveel mogelijk natuurlijke producten met uh, ingrediënten die we krijgen van Aruba. Dus sowieso de honing die we natuurlijk krijgen ja, van de bijen. Uh, maar we gebruiken ook de bijenwas. En van de bijenwas maken we allerlei natuurlijke balmpjes. een bukbalm of een handbalm, voetenbalm, allerlei soorten. Wauw, ja. interessant. Dank je. En hoe lang is dat al, zijn jullie al bezig? Oei, we zijn al sinds 2018 denk ja? ik uh, bezig. Maar de en laatste jaren worden we steeds, uh, krijgen we steeds meer producten. Hè. We laten het afhangen van wat de natuur ons geeft. En we proberen ook steeds weer iets nieuws te bedenken. Uh, dus zo hadden we nu de, de neem soap. En uh, neem is heel fijn als je geïrriteerde huid hebt. Dan helpt het kalmeren. Uh, dus daar hebben we infused in de olive oil. En daarmee maken we dan die zeep op een zo natuurlijk mogelijke manier. Met zo min mogelijk ingrediënten. Zodat we het ook duurzaam uh, kunnen verkopen aan de klant. Dat er weinig footprint op zit. Ja, natuurlijk. natuurlijk. Uh, honing, zeep. Uh, wat zijn dit allemaal? Deze kleintjes? Ja, dat zijn al onze verschillende balmen. Dus die u in de hand heeft, dat is een voetenbalm. Dus stel je wil je voeten even wat extra aandacht geven en verzachten, dan kan dat met de voetenbalm. Uh, heb je last van de muggen of de lebbe-lebbe, dan hebben we een bukbalm. Die houdt ze weg. We hebben een balm voor alles. We hebben een balm voor van alles, ja. Heel correct. goed, heel goed. Dan kan ons rato serka Angela. Angela, uh, abo mi konosé den agrikultura. Kon nos mix eh, agrikultura na e momento aki? Kon ta bayendo? Oh, ja, kon ta bayendo hopi bon, ja, no ta promé biaha ku nos ta No, nos ta kombersá i nos a haña un par di tempu ku basta yobida, anto a yuda masha hopi mes. E yobida siguramente a yuda hopi hopi bon, i mi ta bisa ku bo ta wak e produkshonnan a amplia un tiki mas tambe aki nan na Aruba, nos por spar tiki awa, ta spera ku hendenan tambe awor ki nan nan sa ku Nan tin ku gara e awa pa asina nan e temporada di sekura ku ta biniendo, pa asina nan tin awa ku nos por sigui sin ku nos ta bai kolga nos mes òf nos ta bai yega na e punto ku nos no ta haya gana di planta pasobra no tin awa. Pero e mester Ami ta bisa bisa ku mi ta hopi kontent di mira ku awor ki nan nan mas i mas hende a kuminsá planta kompará ku. Eksakto, mi kere bai kombersá ku bo riba esaki pasobra nos a mira kon karo nos produktonan di di a bira ku awendia nos mester kuminsá pensa esei, nos mes un kònkòmber, nos mes un lechuga, you name it. Korekto. I ta kòrda un dje promé biaha ku mi a presentá, ku mi ta ta den e programa, mi a yega i mi a menshoná ku e preisnan ta bai subi. I nos ta entre binti bintisinku, binti trinta, nan ta nan ta kalkulá ku Aruba lo haya un un famine, lo haya un hongersnood. I ku plantashon ta hopi importante. E preisnan no ta bai baha. E ilushon einan nos tin ku saka for di nos kabes ku nos ta bai haya importashon na un prijs rasonabel. Pasobra otro paisnan tambe ta den mesun bataya ku nos, ku nan tambe ta haya fa ku e kultivashonnan di agrikultura ta bayendo hopi atras. Nan ta purba, mi ta wak ku paisnan ku tabata den e e red line, ke men ku ta ta concerning pa famine, awor ta kuminsá oumentá i esei ta hasi ku Ta hasi mi contento cu wak na Aruba awor mas hende ta cuminsa planta compara cu dies aña pasa con e tawata ta. Dus e ta subiendo. Exacto. Volg je het een beetje? Dit volg ik zeker. Ja, heel goed. En ik volg sowieso Ingela erg. En jullie doen ook iets heel goed daarvoor. Klopt, want die bijen die genieten natuurlijk enorm van een ecosysteem. Die hebben dat Wat, nodig. wat heeft de bijen te maken met, met planten? Ja. Nou ja, de bijen die, zijn de pollinators, hè? Dus die doen de bestuiving van alle groenten en vruchtenplanten. Dus daarom leggen wij ook allemaal voedselbossen aan. Hè? Dus als we het hebben over voedselvoorziening, zijn wij met een groep, die heet Syntropica op Aruba. Er zijn zo'n 60 mensen die een workshop hebben gevolgd over Syntropic Agroforestry, het aanleggen van voedselbossen. En we hebben nu sinds kort ook een pilot lopen bij Prinses Amalia Basisschool. Die ook hun eigen voedselbos hebben en waar we bij, met de kinderen het bos ingaan. Uh, om ook op jonge leeftijd al te leren hoe het is om eigen voedsel te groeien op Aruba. Ja, heel mooi, heel mooi. Hey, praten over planten op school. Angela, je bent bezig met een project. Bo ta bezig cu un proyecto awor aki. Mi a comprende tin hopi scolnan cu ta bo ta asisti pa nan, mescos cu Rose a splica, cu cuminsa na scol cu e muchanan, pa e muchanan hiba e mensahe cas. Corecto. Y esey a haci un diferencia tambe awor ki nan cu bo ta wak compara cu ongeveer un cinco of seis aña atras, ora cuminsa cu e scolnan, of tempo ta papia hopi cu e muchanan, bo puntra nan si tocante di fruta cu berdura, puntra nan si nan ta planta na cas, no tawata tin mucha cu ta bisa si mi mi mayornan ta planta, mi welo ta planta. Pero awo, ora bo papia cu e muchanan, sea na cas nan ta planta, nan mayornan ta planta, of nan welo ta planta, nan chu omo, nan tin un un relacion cu un plantamento na cas of den cunucu. Y esey ta un diferencia cu cu tin awo fey cinco aña pasa pa awo. Keme e ta creciendo. Y e importancia ta pa ke scol ta un parti cu mi ta focus hopi riba dje, especialmente si nos volg e reunionnan di United Nations unda nan ta ta menciona cu nos ta bay haya e hongersnood cu ta bin den Caribe y Sur America, den eigenlijk henter mundo, pero ami ta focus mas riba Caribe y Sur America. Bo coy nan edad yong pa e aña cu nos ta yega e piek, e mas halto, anan por nan sa e basic pa por planta. Keme nan sa tocante di simia, nan sa tocante di malesanan, nan sa con pa planta algo fei lugar, espacionan mas chikito, kico nan por pone hunto, kico nan no por pone hunto. E tur esey ni nan nan ta siña. E aña aki nan nan ta tin un aña cu e San Antonio a siña masha hopi over di malesa di mata. Te bay microscoop nan mester a bay wak kico tur y con pa nan por deal cu ne. Esey ta un punto hopi importante, e malesanan cu tin di mata cu ta caba cu bo cu bo matanan. Anto bo ta dedica asina hopi na dje anto bo ta mira cu no ta bay. Si, anto esey ta hopi importante pa bo tin un bon tera pa bo por planta. Dus si bo ta planta den tera anto. Pasobra tin hopi forma pa planta, pero si e tera ta bon y esey tambe Syntropic Farming ta bezig cune pa percura pa e tera ta bon. Hoe doen jullie dat, Roos? Ja, Syntropic Farming die gaat heel erg uit van het hele ecosysteem. Dus wij gebruiken geen pesticiden, we gebruiken geen voedingsstoffen in de grond. Dus we willen het echt uit de grond halen. Dus alle projecten die nu gaande zijn, zijn nog heel erg bezig met die grond te verbeteren. En de grond op Aruba is vrij arm. De zon die verbrandt de eerste 30 centimeter van de toplaag. En we zijn erg gewend om altijd alle blaadjes weg te halen. En het moet er allemaal mooi en strak uitzien. Maar dan zal nooit een plantje groeien. Dus wij doen juist enorm veel mulch, enorm veel Dus alle, bladeren, alle blaadjes die takjes. daar doodvallen, is geen hulp voor het, Juist, voor het laten plant? liggen. Ja, Ah, daarom. zoveel mogelijk laten liggen. Dus niet meer wegharken, niet meer de grond omtillen. Het want dan houdt het vocht. Het houdt het vocht vast. Hè? En er zijn nu projecten in Curaçao. Die zijn al wat verder dan we hier op Aruba zijn. De eerste weken is het 4 liter water per vierkante meter. Dus geef je best veel water. Maar na 3 maanden hoef je nog maar 1 keer in de 3 weken water te geven. Dus het is echt een manier die helpt minder water te geven uiteindelijk. En juist door ontzettende dikke laag Ik denk mulch. dat is een hele goede vraag. Hoeveel water moeten we een plant geven? Maar dat weten Het we ligt een soms beetje niet, hè? aan, Soms, ja. Ja. Wat wij dus doen, wij planten ontzettend veel planten heel dicht op elkaar. Ik heb hier wat meegenomen. Dit is van het voedselbos van prinses Amalia. Even kijken of ik het kan laten zien. Maar dit zijn alle planten die daar groeien. Ik denk dat ik hier wel 30 kaartjes in mijn handen heb. En die groeien allemaal op een stukje van 6 bij 10 meter. Dus heel dicht op elkaar. Dan kom je neer op 4 liter water per vierkante meter voor de eerste weken, de eerste maanden. De regen heeft natuurlijk enorm geholpen de laatste maanden. Dus Ik heb een vraag voor Ingela. Quanto paciência bo mester tin pa bo haya fruta? Pasobra bo ta wak e ta crece, pero ainda mi no por haya fruta, bo ta, bo ta bira demotiva, anto bo sa, ay no, esaki no ta pa mi. En e ta varia. Di matanan ta varia di dan temporada y depende tambe di e tera. Un bon tera ta duna bo un bon cosecha. Y e mas importante wak pa semper ora bo ta planta wak pa e bo NPK semper mester ta bon. Bo bai hende bo por hinka diferente otro kos den bo tera pa meskla ku no ta nesesario si bo NPK ta na orde. E NPK ta bo nitrogen, fosfor i potasio. Si esei ta bon den balansa, bo por haña un bon kosecha. Esei hopi bia mester tene kuidou kiko nos ta tin. Manera ta bisa ku pesiko nos mes por hasi hopi dje koninan dor di laga bisa e e composting, di laga e blachinan te. Tin ora bo bo ta wak ku ranan bèrdat ta ful ful limpi, pero bo sa kaba ku bo wak e tera muchu kos no ta bai duna un bon kosecha. Si bo ta laga bo yerba ta krese, ami asina nan nan mi a hasi mi tera na kas bira vèrtil, pasobra e tempu ku mi a kumpra e kas e tabata dje un mekániko, ke men ya sa ásido i i azeta e tabata nada tabata krese. Te dia ku a sali e promé yerba. Laga e yerba crece pasobra yerba loke su trabao ta e ta eigenlijk un di nan cu ta saca hopi quimico for di tera. Anto e ta yuda pa asina cu Unda hay nos miho haña mas tera. informacion? No su ta hopi informacion Sí? tin. Riba Facebook? Cu tur A asina? mayoria biaha mi ta pone nan riba Facebook y Yes. tambe Rosalyn tambe por yuda. Tin hopi hende awo tambe bon un di nan manera Rosalinda sa hopi tin hoe heet die jongen ook alweer die. Want ik zit met iemand anders in mijn hoofd. Ik weet even niet wie je bedoelt. Ja. Oké. Um, Maureen ta un, ta mi, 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 eigenlijk mi mentor di comienzo di, di na 2004, nee, na, na, ta e. Sigur. Hopi bon. Tin Angela, hopi hende. hopi hopi danki. Un Pa placer. comparti esaki. Uh, Roos, uh, een beetje honing proeven straks, een beetje zoet worden. Uiteraard, uiteraard. ja, zeker. Heel gezellig. Laatste woord? Uh, laatste woord, ja. Uh, volg ons op Ecoliving Aruba en op Syntropica. Daar kan je ook alle informatie vinden. Fantastico, hopi danki. Cu esaki nos ta bay conclui e parti aki. Nos ta continua djis aki rato cu mucho mas Pao. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. GLW Foundation ta presenta su di ocho Cupcake di Speransa, dedica na Alice Giraud Tromp y tambe Fundacion Metastatic Breast Cancer Awareness. Abo tambe por participa, masha facil dor di cumpra un Cupcake di Speransa. Dianan diestres y diescuatro di februari nos ta parti cupcake nan aki. Come un bolo dushi y mustra bo amor y amistad na un bon causa. Cupcake di Speransa, minimo pa order ta dies cupcake. Yama nos awor aki nan mes na sinku seis uno, seis uno sinku uno y order esun di bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Na Museo Arkeológiko hopi kontento ku abo tambe ta sigui nos den kada un di nos entrevista, nos invitadonan. Asina hopi informashon valioso nos kompartí awe, pero importante ta pa nos traspasá esaki pa e siguiente generashon, pa nos orguyoso di kende nos ta, nos hendenan, ku nos un isla riba e mapa di mundu, un punta nos ta, nos un punt, pero nos asina riku i grandi den historia di nos kultura i selebrando nos hendenan maraviyoso ku nos tin. Riba un pida baranca chikito. Y papiando di hendenan maraviyoso, Angel Soto ta hunto cu nos. Mi ta kere cu e nomber ke resona masha hopi mes di aña pasa pa ora aki. Un persona cu from day one a inspira su mes, el a gusta, el a drenta e mundo di television. El a yega asina leu cu awendia ta un di e productornan a nivel internacional produciendo diferente peliculanan, no solamente cualkier pelicula, pero basa riba echonan real, Basá riba nos hendenan, parti di e tijdstip den historia, i esei ta hasi nos kontento awe di por kombersá ku un persona ku no solamente haya nominashon na nivel internashonal, pero rekonosimentu i diferente awardsnan. Angel, danki pa kompañá mi. Masha danki Xiomara pa invitacion. Feliz dia mi amiga y feliz dia e pueblo di Aruba. Angel, estoy hopi proud di bo. Mi ke men ruman, bo a kuminsá, mi ta bisa from Scratch di chikito bai ariba y awendia bo ta un guy grandi den mundo di produccion. Bueno, ami ta hopi contento tambe di por hiba e historia di Aruba na un nivel internacional paso hopi hende awo ta conoce kico a pasa kinan na Aruba na aña diesnuebe cuarenta i dos y con importante tabata ta nos refineria. Y esey ta algo hopi bunita paso semper tin documentario pero no pelicula. No pelicula. Y abo a kibra mi ta kere e monotonia di documentario documentario bo a bay den pelicula. Correcto. Loke nos mester. Y by the way esey ta un fraccion chikito den e historia di Aruba paso ta asina hopi tini y cu mi mi tin inside information cu bo ta trahando riba un next produccion y cu e tin relaciona un otro pelicula e tin relaciona. Cu Oranje su celebracion di doshen aña. Bo ta wak, mi tin inside information. Sigur, hopi bon, hopi bon. Opa, epa, tin infiltrado aki nan aki. No, sigur cu si. Danki pa nome Unoca y Prins Bernhard Culture Fund, Caribbean Gebied, y e gobierno di Aruba, Marisol, nos Prome Minister tambe, y tambe Xiomara cu ta semper den e cultura. Awor aki nos ta trahando riba e doshen aña di Oranjestad. Unda nos ta trahando e proyecto cu awo e ta birando realidad y poco poco nos ta hincando e piezanan pa asina nos por caba cu e full feature film aki tambe cu ta bay ta encera descubrimento di oro y e nomber di Oranjestad. Ta ta dos evento hopi importante cu a sucede na diesnuebe cuarenta, esaki ta ta un evento di basta tempo pasa cu ta bay cumpli doscien aña, anto. Tur dos un tin di haber cu otro. Sí. Di diesocho algo, e mucha homber Rasmijn canando den Rooi Fluit a haya, el a haya un pida piedra ta blink. El a hiba e cas. Ora cu e tata la bel e ta un pida oro. Y enan tur cos ta cambia pa Aruba. Esey ta Aruba corecto. su mapa ta cambia, Aruba ta wordo poni como no isla inutil mas, ma nos ta wordo yama tambe di español. Español nan a busca oro tambe, pero nan haya, nan no ta tin suerte. Pero e hulandesnan si a wak e potencial di Aruba y kinan tur cos ta cambia. Y Oranjestad ta bira un di e portnan, e wafnan tambe importante den esaki. Correcto. Eigenlijk den e momento ey tabata tin hopi intento pa por haña oro y nunca por a haña, pero un jiu di tera, William Rasmijn, ta esun cu a marca historia y el a haña e oro y a base di esey, Ta e momento ku e promé biaha ku e gobernador ku tabata na Kòrsou, Karselaar, a bin pa promé biaha na Aruba dor di un motibu masha grandi ku tabata esaki. Aparte di esei tabata tin hopi eventonan ku tabata susediendo di ku mi no ta bai revelá awor aki pasobra esei ta parti di e historia. I dor di esei a bin e nòmber Oranjestad. Sí, pasobra promé ta playa. Playa nos ta konosé. Playa ta tin basta tempu, sí. I te awe, hopi hende no ta bisa Oranjestad, entonces nos ta bai playa. Korekto, Ke sí. wen despues e nòmber ta kambia, pero atrobe bo ta wak e impakto di e periodo di oro a hunga un ròl hopi importante. Sí, sí, sí. I mi ta kontento di sa ku mi amigo Angel ta trahando riba un tremendo produkshon pa ku esaki, pero banda di esei e mener akinan di asina hopi energia ku e ta dunando lès Na muchanan na skol. Esei m'a haya hopi great ku bo ta traspasá bo konosementu, Angel, pa e e siguiente generashon ku nan tambe por produsí, traha kon nan grandi na nivel internashonal. Pasobra trah'é pa Aruba ta un, ami ta kere di esei, pero bai un stap mas leu. Eksportá nos produktonan i nos tin e industria kreativo kinan na riba su top awor aki pa nos por hasi esei, Angel. Esei ta korekto. E proyekto aki m'a kuminsá aña pasá na desèmber ku un grupo di. No mucha, Un grupo di hende grandi ku kier a inkurshoná den e mundo di e sinematografia i mi a kuminsá duna les kon pa traha ku kámara den nivel profeshonal, kon pa traha, pasobra normalmente ora bo ta wak awendia nan ta traha ku kámara outomátik, ta hasi outomátik, pero nos ta den sine bo ta traha ku tur kos manual, bo tin ku sa kon pa traha kon bo iso, kon bo ta traha bo white balance, kon tur esei ta hopi importante pa bo tin un mihó kalidat den e video. I kon bo por traha den logaritmiko? Esei ta un produkto ku ora bo ta hink'é den e computer bo por traha mihó e color grading pa bo hasi mihor cinematografia. E proyekto aki a kuminsá na desèmber, awor aki nos ta kabando ku e short film ku nos ta trahando i in the meantime nos a kuminsá ku EPI. Tur esaki ta gratis. Niun hende ta paga nada. Esaki mi ta hasié pasobra, manera nan ta bisa en spañol, por amor al arte. Mi gusta esaki y mi no tin ningun instancia cu of e muchanan nan no ta bin y ta bisa ey no mi tin cu paga cierto placa pa luna, no nada. Mi ta hacié, mi kier duna mi conocimiento y asina crea industria pasobra esey ta e motibo principal di crea industria pasobra Aruba tin asina tanto talento y no tin un plataforma unda por expose tur locual cu nan ta haci. Anto. Esei loke ke mi ke pusha personalmente. Ami komo Angel Soto, ku mi karera komo komo sineasta awor aki, e idea ta pa pusha i krea mas talento na Aruba i pa nos haña un rekonosimiento internashonal. I Manera bahaya nos ta awor. hopi, by the way. Konta mi tiki di esena bahaya basta rekonosimiento, Angel. Well, te awor aki mi ta hopi kontento, danki na grasias a Señor, pasobra El a haña un reconocimiento cu ami no tabata spera. Aynan mes nan ta pushando pa bay di un festival pa otro. Anto awor aki nos a haña dos reconocimiento na december como Best Feature Film. Awor aki nan a caba di haña un premio como Mejor Director tambe. Y awor mi tin dos nominaciones mas cu ayera mes mi no tabata sa, mi a haña, ey, congratulations, bo a haña nominacion pa esaki. Anto asina e ta bayendo. Nan mes ta pusha esaki na Bollywood, na India. Y dia 18 y dia 27 tin dos festival en la cual Blackout ta nomina como mejor pelicula extranhera y y tambe como mejor director. Tur esaki nan ta pusha, nan ta evaluando kico con bo ta traha un pelicula, con bo ta dirigi un pelicula, si e ta crea e contenido, si e trama, tambe e intriga cu bo ta crea durante e proceso di e script. Pa wak si tin un tension y por crea un engagement cu e auditorio, e persona cu ta wak. Si no tin engagement automaticamente nan ta discualify e pelicula. Pero esaki fe ora bo ta wak e, ora bo ta caba bo ta keda pega mane kico ta bay pasa, kico ta bay pasa. Entonces esey ta un parte importante y el a haña bon acogida den tur e festivalnan aki. Esaki ta algo hopi great mes y nos ta felicita bo un bes mas Masha pa danki. esaki Angel y mi ta haya great cu Bo a bini Aruba, bo a grap Aruba ku dos man, Aruba bira bo kas i bo ta duna bo máksimo esfuerso den trese produkshon pa Aruba di Aruba i eksportá esaki efonan i esaki ta e promé ku Angel ta hasiendo i manera Angel a bisa mi ta haya great ke ta traspasá su konosementu na hóbennan ku ya ta bai drenta merkado laboral manera un EPI Caminda cu nan mes por recht op lanta nan compania di produccion y trece produccionnan di Aruba. Esaki ta algo hopi bunita cu bo ta haciele vrijwillig di bo tempo liber pa pa share loke bo sa. Pasobra hopi bes hopi hende cu ta yega exito asina aki no ta gusta share nan conocemento, no ta bay traspasa loke nan sa pa otro. Pero abo sa ken bo ta y bo bo ta sigur di bo mes y cu mil amor bo ta traspasa bo conocemento. Esey ta corecto Xiomara. Mi ke kibra e mito, e tabu ey cu tin pasobra cada hende dor cu ey mi a studia den un caminda anto awor mi ta yegando na un nivel asina mi ke keda akinan pa niun hende bin touch mi mi carrera. Come on man, nos ta kinan na Aruba, mi ke siña, mi ke mustra nan kiko, kon pa traha, bo ta wak e kalidat aki, mi por siña bo kon pa traha esaki. Ta hace mera si bo no tin plaka, mi ta yudao, pasobra amo a bin tambe di un kaminda asina, i mi no tabata tin luga pa siña, anto tabata dificil, anto lokual ku a pasa, mi no ke pa e hendenan awor aki pasa i sufri, pasobra tin biaha ora bo ke siña algo, Of bo no tin placa pa bo sa ki pa bo haña e conocimiento esey pasobra e placa ta hunga un rol foral den e mundo audiovisual si bo no tin placa bo no por estudia e ta hopi importante esey p'esey awor mi ke haci tur locual cu mi a siña mi ke siña a tur e muchanan sin ningun fin di lucro ami no ke haña ningun placa pa esaki ami ke gewoon siña nan y mustra nan cu si por pasobra tin hopi mucha cu no tin e recurso pa por siña e mundo audiovisual. Y y por ta nan tin hopi soño y nan kier realisa su soño pero no tin e canal pa haci esaki. Sí. Angel, mi ta felicita bo un bes mas den nomber di Telearuba, di nos mainta, danki pa awe ta hunto cu nos aki na na museo. Pakico Angel tambe a bini awe, no solamente pa nos bestiele pabien, pero tambe e ta bay haci un tremendo produccion En konekshon ku e doshen aña tambe selebrashon i e parti di oro, un periodo asina bunita, importante den historia di Aruba, ku mi ta kasi konvensí ku esaki lo bira un otro hit ma otro, Sigur ku un si, hit sigur di ku si. oro. Asina mes, Danki asina na mes. bo Angel. Masha E danki. i den transkurso di e aña aki bo ta skucha mas di Angel, manera e proyekto aki ta bai ta kanando, nos ta entrevist'é, nos ta wak si nos haya previewnan di dje. Pero algo hopi bunita. Nos tin cu sinti orguyoso di nos hendenan cu ta haci un marca un diferencia den bida. Aki rato nos ta bek for di Museo Arqueologico. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Museo Arkeológiko kompañando bo awe ku un edishon spesial ku nos ta tri nos ta tira un rekorido den museo, mustra bo kiko tur museo tin pa ofresé, kual ami ta manda invitashon personal pa kada un di bosonan. Ora ku bo tin un chèns, vooral den siman òf bo tin dia liber, bini ku ful famia kinan, bini bishitá nos, no solamente dianan, fechanan nashonal, pero museo tin asina hopi pa ofresé bo den e toursnan ku nan ta brinda bo aki den ku bo tambe ta siña hopi. I un di esnan ku tambe ta un di e partners nan nan a kuminsá ku un proyekto aki nan na museo ta Mochila Creativo ku by the way nan tambe ta na kaminda pa selebrá binti aña di eksistensia. Esei ta hasi nos hopi kontento hendenan ku ta traha ku amor, ku kariño. Ora bo ta bai e extra mile enanan pa yuda nos muchanan. Esei ta algu di apresiá. Felis mainta, danki pa kompañá mi. Bon dia Xiomara. Bon dia Xiomara. Mi ta hopi contento cu nos ta den preparacion pasobra falta mucho mas pa celebra binti aña tambe di Mochila Creativo. Corecto. Exacto ta nuebe di april nos ta cumpli binti aña di existencia, pero nos ta bisa vanaf e fecha ey nos lo cuminsa cu diferente actividadnan anto te fin di aña. Fantastico. Ki e proyecto ta cu bosonan a inspira y a lanta akinan na museo cu boso a dicidi Let's work together. E proyekto a kuminsá ku un señora Connie Groot di Hulanda. Muchila a yega hasi na aña 2019 un proyekto ku tabata yama Libertat Ta, na unda hóbennan ku hende grandi tabata interkambiá ideanan i kiko libertat tabata ke men pa nan. Anto e proyekto a bai asina fantástiko Ku e señora a puntra e aña pasá atrobe si Muchila Creativo huntu ku dos skolnan di Hulanda di Media College, Colegio San Antonio i Filomena College, i huntu ku e studiantenan di Muchila Creativo. nos a hasi un proyekto Op zoek naar Boy, na unda el a start naturalmente akinan ku tabata su kas. Anto un studiante di nos a pinta un kuadra di Boy i esei a wordo entregá akinan tambe na museum. I el a kuminsá dus februari aña pasá i el a klausurá na novèmber, seis di novèmber nan a presentá na San Nicolas. Nos a hasi un mural dor di studiantenan di kolegio di Filomena College huntu ku Benjamin tambe tabata den workshops ku nan. Anto e studiantenan di Kolegio San Antonio a hasi un obra tokante Boy i nos studiantenan a hasi e muzikale omlijsting di e obra aki. Anto esaki ta algo bunito mi ta imagina pa tur e muchanan ku a partisipá den e obra kinan, den e proyekto kinan Buscando Boy, ku ta su kas kaminda nos ta. Nos ta e parti renobá, e parti nobo, pero parti di Museo Arkeológiko ta e kas di Boy Ecury, nos héroe. Kaminda ku nos muchanan mester ta orguyoso ku den e Tweede Wereldoorlog, e Segunda Guera Mundial, nos ta tin un héroe. I esaki ta importante pa muchanan sa ku asina yòn Boy a duna su bida pa skapa yuda otronan. E kurashi ku e ta tin, e balentia, i esaki ta pone nos muchanan wak ku no tin opstákulo den bida. E opstákulo ta abo ta pone i muestra di esaki ta por ehèmpel e muchanan ku bo tini na Mochila Kreativo, ku no tin opstákulo pa nan siña i ku awe nos tin un plataforma ku e muchanan ke por sigui studia si nan kier sigui avansá den otro nivelnan di enseñansa. Esei ta algo di atmirá. Korekto. Dus esei nos ke, nos ke prepará nan pa nan ta kla na komunidat, pasobra nan tambe tin derecho riba e enseñansa. Dus, ya. Benjamin, kon bo a eksperensiá e proyekto aki? Bo a gusta el? Sí, ami ta gusta e proyekto na bo op zoek naar Boy tambe. I mi tambe ta gusta hasi muziek, hasi ku arte tambe, pinta. Mi ta basta leu ku hasi algo otro tambe na Muchila Creativo huntu ku ya otro dosentenan tambe na Muchila. Kiko a impreshoná bo di Boy ora bo a haisa ken Boy ta? Kiko tur el a hasi? Kiko pa bo el a impact bo? Ya, e ta un un voorbeeld di hende di Aruba tambe, pero tambe un voorbeeld di ya otro generashon di antes, pero tambe ta di riba awor nos tin e ta gewoon un heroe importante, e ta un heroe meskos ku Betico Croes. I aki ta unda ku e ta inspirá bo tambe? Di ki forma bo ta bisa el a inspire mi boy su storia? Su ya, su su ya, su youth, su huventut, su su ya den guera e ta experiencia hopi maldad pero ta e ta keda hopi positivo di su mes. Esai ta mi ta impresiona mi. I esaki ta un proyekto ku lo bo sigui yuda tambe. So den bo kaso, Benjamin, no solamente bo ta siña, pero bo ta yuda otro hóbennan tambe na mochila pa nan tambe por progresá mesun hopi ku abo ta progresá, Benjamin. Asina mes, Xiomara. E ta pa nan tambe ta bai dilanti meskos ku ami mes, p'esei mi. I esei ta algo bunita. Sí. Bosonan lo keda ku tipo di proyekto asina aki? Òf ya, bo lo bisa mochila ban sigui hasi tipo di proyektonan asina aki den Museo Arkeológiko? Pasobra awor nos por bai buska e promé indian tambe. Nos tin bai op zoek na e promé indian aki den den museo ku bo ta ser rekonosí ku kende ta e promé habitantenan tambe. Ke men tipo di proyektonan asina aki, Benjamin, lo bo partisipá atrobe den dje? Sí, mi por lo partisipá nan den dje. Esaki ta algo bunita. Cuanto mucha e ora en total plus minus boso nan a usa pa e proyect aki? Pa e proyect aki nos a usa un grupo chikito, esei mas o menos ocho a nuebe studiante a participa cu dos docente, un docente di cu a compaña cu e cantantenan y un otro docente Remigio tawata compaña cu e percusion. Anto Jane Lanoy tabata enkargá ku e kantantenan. Kon boso ta a wak e reakshon di muchanan ora nan a ser rekonosí ku Boy su historia? Ku un mucha ku a lanta akinan den, nos ta yam'el den Vestraat akinan, unda ku el a baña den awa di waf. Kon e muchanan a eksperensiá esaki? Wèl, nan a eksperensiá ku e ta un heru, anto e ta kasi nan edat. Anto ku kon den kiko el a pasa anto pa pa yuda otro hende. Anto esei nos ta siña nan kon nan mester ta mas social, kon nan mester yuda otro. Anto esei, ya, esei ta otro bunito pa wak. I as a matter of fact nan a presenta recien e obra atrobe ora nos famia real tabata tei. nos tabatin un presentashon na Filomena College. Esei ta ta parti dus di e presentashon ku nan a haya i nan a develop esaki pa duna el na Famia Real. Nos nos a transmití esaki ma haya masha bunita mes. Kaminda usa diferente mi ta bisa faktornan di e karakter di Boy. Pasobra no solamente el a yuda aliadonan den e Segunda Guera Mundial pero e ta ta kontra diskriminashon. Bo ta tabata duidelijk esei tambe ta ta algu ke no ta ta para p'e. E no ta kere ku mester tin diskriminashon, tur hende ta igual. Anto esei mi a haya hopi leuk den e obra kinan. Sí, p'esei tambe nos a integrá nos studiantenan huntu ku studiantenan di Filomena i Colegio San Antonio. I ku nan por a wak famia real di serka tambe. Tambe, tambe. Esaki ta tur experiencia. Benjamin tambe forma parti di esaki? Korekto. Anto Benjamin, ora bo a wak famia real di serka hasiendo e obra di boy akinan, kon bo a sinti bo, Benjamin? Oh, basta bon. Mi ta sinti mi hopi kontento, hopi alegre tambe. Mi ta gusta komunika ku otro hende pa sigui lucha di nos mes den e mochila, pero tambe gewoon hasi kos manera e mester ta. Pasobra ami tabata hunga riba en konga i mi tabata hunga wals riba dje tambe i esei mi ta gusta tambe. I tambe mi tabata gewoon weg meedoen met met nan ku nan tambe i tambe ku huntu ku Jermaine nan tur. Nan tur ta bon. Ya, Jermaine tabata un bon muzikal, tin hopi muzikant, e ta bon muzikant di mochila tambe. I lo bo hasi esaki un bes mas si bo haya un proyekto asina, Benjamin? Sí, sí, mi kier sigui bai dilanti, mas dilanti ku muzik tambe. No solamente pinta, pero tambe muzik, tambe ku teatro, ku popchi tambe. Tur kos mi kier siña tòg. Mi ta basta multidisciplinair, mi kier bira un multidisciplinair artist. Wow, fantástiko. I esei ta e hóbennan ku Mochila ta kreando i hóbennan ku ta mustra nos ku no tin opstákulo. No. E ta inspira. Benjamin, bo ta inspira mi. Mi ta sigur ku bo ta inspira tur Masha ku ta danki, wak na Xiomara. momentonan aki. I ohalá bo inspirashon por yega serka otro hóbennan ku kisas tin ele, bo ta bisa nan low esteem ta abou, nan ta pensa ku mi a drop out di skol mi no por sigui. Òf pa ekis motibu bo ta pensa bo no por sigui. Wak, tuma ehèmpel di Benjamin. Benjamin no ta laga nada ta obstákulo p'e i esei ta bunita. I asina Muchila Kreativo tin hopi otro studiantenan mas ku ta inspirashon. Korekto. I e tambe ta bon pa wak kon Benjamin ta un role model pa e otro studiantenan. I e ta un asistent pa e dosente tambe. Tin bia ora e ta kuminsá ku warm up ku e studiantenan. Anto vooral un grupo ku e mucha hòmbernan. Anto e ta hasi, anto pa nan e ora no tin un obstáculo. E ta e ta stimulá nan. Danki Benjamin pa bini awe serka nos y bunita proyecto op zoek naar boy cu boso nan haci un tremendo presentacion pa famia real. Danki na Mochila Creativo y cu sigur den luna di april nos ta celebra esaki. Ora mi ta bisa nos ta el Aruba nos mainta ta bay celebra esaki en grande tambe cu Mochila Creativo cu ta ta un proyecto cu a cuminsa binti aña pasa. Ku awe nos ta wak importansia di djele ku e mester a bin hopi aña mas i ku tin e posibilidat di yuda nos muchanan sigui progresá. Hopi danki pa bien un bia mas na kaminda pa nos selebrá e 20 aña di Mochila Kreativo luna di aprel nos mainta lo hasi esaki. Aki rato no bai ningun kaminda nos tin mas invitado den edishon spesial di Museo Arkeológiko. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. GLW Foundation ta presenta su di ocho Cupcake di Speransa, dedica na Al Giraud Tromp y tambe Fundacion Metastatic Breast Cancer Awareness. Abo tambe por participa, masha facil dor di cumpra un Cupcake di Speransa. Dianan diestres y diescuatro di februari nos ta parti cupcakenan aki. Come un bolo dushi y mustra bo amor y amistad na un bon causa. Cupcake di Speransa, minimo pa order ta dies cupcake. Yama nos awor aki nan mes na sinku seis uno, seis uno sinku uno y order esun di bo. Mi ta sigur ku bo ta gosa ku loke nos ta hasi pa boso pa tin tur e informashonnan bunita ku nos ke kompartí ku bosonan bibo i direkto for di Museo Arkeológiko Aruba. Un lugá sumamente bunita pa bo bin wak. Trese bo yunan, mayornan trese bo yunan, pidi mami ku papi trese bo akinan pa asina ki wak kosnan di e temponan aya ku keto bai ta den moveshon. Huntu ku mi mi tin Natusha, un nòmber konosí den nos mundu di di televishon sigur pa diferente entrevistanan tambe i mi tin un stazjèr, por sierto e ta studiando na Hulanda, e mester a biaha awe pero komo ke el a gusta e programa nos mainta el a disidí di mi ta posponé pa pa djadumingu pero el a keda Aruba pa konta nos su storia. E ta studiante na Hulanda i e ta el a bin kore stazje aki na Aruba den e departamento di UNESCO. Sumamente interesante. Kon bai Melissa? Masha masha danki. Si, korekto. Mi a gusta asina tantu ku mi a disidi di keda un par di dia mas. Hopi bon, hopi bon. Masha danki. Si, eigenlijk mi a kore stage na UNESCO pa ongeveer sinku luna. Dus mi ta hopi kontentu pasobra mi a traha tambe ku Museo Arkeológiko. I wèl, si, hopi hopi danki pa tene mi akinan. Hopi bon. Laga nos kuminsá di ku Natusha. Natusha, mi a komprendé ku muy pronto bo ta bai tin un eksposishon òf bo ta bezig ku un studio. Especialmente riba e monumento aki, como ina ta cas di famia Ecury. Corecto, si. Mi tata tin e gran placer di ser acerca dor di Pancho y Renwick pa bin cu un, pa pa trece dilanti e importancia di famia Ecury y nan, bo por bisa nan herencia pa cu Playa, pa cu Aruba, pa cu herencia di Aruba. Y al momento mi ta haciendo investigacion den aliansa cu bijvoorbeeld Stichting Rancho unda cu mi ta drentando den bo por bisa e zona di Museo Arkeológiko hasiendo diferente interview i asina purba di rekoudá loke nan ta nan ta yama herensia herensia oral, dus herensia di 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 nos di nos grandinan kiko ta nan memorianan tokante bo sa kiko rancho a signifiká pa nan, kiko rancho a signifiká pa Aruba i komo tambe bo por bisa pasando tempu na biblioteka hasiendo research over di Famia Ecury i nan importansia pa ku Aruba. Mi mi ta haña esaki asina interesante Natusha pasobra ku nos mi ta sinti falta di hopi dokumentashon. Tempunan aya nos hendenan no ta gusta skibi warda nada. Ke men hopi hopi kosnan di nos historia a bai, a bai pèrdí ku e famia. Pero den e kaso aki ora bo ta hasi manera ku bo ta bisa bo ta hasiendo un investigashon. E ta tuma hopi tempu. E ta tuma hopi tempu. Tin ku kombersá ku hopi hende. Naturalmente, mi ta imaginá bo ta kombersá ku un, e ta hiba bo na e otro. Otro, korekto. Kon esei ta bai pa bo? Esei, e tabata hopi ameno. Mi a kuminsá kombersá ku algun persona, Carlos, piskadó konosí na rancho. Anto di di un momento pa otro e ta hiba mi na e otro persona, ma manera pa konta mi mas den profundo e. E memorianan bibo aki, kiko rancho ta ta signifiká, e piskadónan, e saliña ku ta ta tin. Anto mi ta haya ku básikamente e ta tuma hopi tempu, pero e ta hinka bo bèk den un, bo por bisa un un memory lane, no, un trein di memoria. Anto bo ta haya e chèns di por biba ku e persona i i por Envision kiko esaki a significa y con e cambionan Imagina a bo, e bin. mas interesante ta un hende asina young manera bo ta bai tende cosnan asina bunita. Nos ta bin bek pa bo ke sigui laga nos tene un rato. Unesco, kiko ta e trabou ku bo a siña aki na Aruba y na Hulanda tambe? Kiko bo ta haciendo y pakiko bo bin kore stage na Aruba? Ya, na Hulanda mes eigenlijk ta tin un proyecto di, ya, un proyecto ku tin di ber ku Afrika. I nan eigenlijk mas siña over di kultura. Y na UNESCO akinan m'a haya oportunidad di core stage cu e departamento of e programa di cultura cu señora, un di e specialista di programa, señora Ruby Eckmeijer. Y m'a haci diferente cos. Eigenlijk e proyecto cu m'a bin haci akinan na Aruba ta un inventario di tur e museonan cu tin, pero tambe museale instelling cu ta lugarnan cu tin exposicion di arte, cultura, etc. Mi tambe a bin organisa diferente workshop den e parti, logicamente conhunto cu señora Ruby Eckmeijer. Workshop over di museum management, museography, museology, diferente cosnan. Y na ultimo mi ta kere y na mi por connect un tiki cu bo, nos tambe mi ta ta ser parti di e programa cu yama Memory of the World, Latin America and Caribbean, cu ta ta over di herencia oral tambe. Dus Hopi si, bon, hopi mas y hopi bunita, cos. Hopi interesante. E tur e informacionnan cu bo a colecta, kico ta den liña grandi e conclusion cu bo ta bay hiba cune? Wel, eigenlijk mi ta kere cu sin papia di e resultadonan mes, mi ta kere cu hopi hende, of ya, mi ta spera cu despues di e investigacion aki, hopi hende ta un tiki mas encurasha di bay bishita museum, di nos wak e importancia di nos cultura. Cultura ta cuminsa na cas, no solamente bay bishita, pero cuminsa na cas, cuminsa sigui cu e tradicionnan. Y tambe djis siña un tiki mas di e storianan di Aruba. E por ta nos dande hasta Deragai o Adanouk, pero mi ta kere ta hopi importante pa nos cuminsa aprecia un tiki mas esey of cuminsa gewoon join dumey den diferente eventonan y actividadnan. Fantastico, laga nos bay bek cerca Natush. Bo mira cu tin un link entre boso dos y bo ta mira con nos ta, no? Nunca bo a topa cune. Y ken sa Mañan via UNESCO e por yuda bo. Claro, sigur cu si. Fantastico. Pa yega na e informacionnan cu bo ta haciendo, hopi investigacion, ki dia nos bo mira esaki? Si, wel, nos tin, nos ta den, e ta un proceso basta largo, e ta, e ta, e ta rekeri hopi tempo pasobra no ta un transformacion di museo total y no ta solamente ami, tin hopi otro artista tambe involved y, y mi ta sigur cu nos lo por Premirá esaki pa e mitad di binti 23 ya caba e e prome anuncionan cu Margarita lo por duna na pueblo over di e exposicion aki. Pero si awo nos ta den e proceso di di recupera tur e informacion aki y transformele den un obra di arte y lo ta dos obra di arte, un obra sonorico unda e e bishitante por bin y inmerse su mes den e e memorianan aki. Transmití dor di mi persona. Kon kon e bishitante ta bai haña esaki? Den un den un buki, riba video, grabashon? Kon esaki ta enkarga? So, mi ta un artista interdisiplinario, kual kier men ku mi ta traha hopi ku medianan nobo, dus nos ta usa hopi medianan audiovisual, lo tin un soundscape ku ekiponan di sonido unda ku manera ku bo drenta den e espasio ya kaba bo ta wòrdu you know translated, bo ta wòrdu hibá den e memorianan aki ku a ser rekapitulá. Y tambe ta bay tin un proyeccion visual poetico di tur e informacion aki, pasobra nos no ta tratando solamente di e herencia, pero tambe di e e balor poetico di awa, pasobra e obranan ta yama Awa ta bida, Lamá ta caminda, esey ta e dos titulonan. Dus nos ta bezig ta wak na e e parti tambe importancia spiritual, cultural di awa, como tambe e partinan mas comercio y Awor ku bo ta familiar. papiando di awa, Sí. akinan na e kas di Ecury tin un Na un rica. fuente di awa Sí. masha masha Sí, sí, bunita sí, mes, sí, sí. ku ora ku bo bishita akinan bo por kana ku trapi bo ta bai drenta den dje, ke loke nos ta yama na hulandes regenbak. Kiko e importancia di regenbak ki ta Sí, ku pues. den bo den bo studio? Sí, sigur. Famia Ecury tabata eigenlijk un di e proveedornan di awa pa playa. Dus nan tabata un di e fuentenan mas grandi unda ku rekoudá tur e awa aki i hasi el aksesibel pa e pueblo di Rancho. Dus lo ta hopi interesante pa ta trahando den e espasio i kreando e soundscape huntu ku e no solamente tur e informashon ku ta ser rekoudá pero tambe e espasio mes i e elementonan di ta den den e lugá unda ku tur bo por bisa e fuente di awa ser comparti cu e pueblo di Rancho, si. Fantastico. Laga nos ban pa UNESCO un rato awo. Bayendo bek, bo ta hiba tur e informacion di Aruba. Nos lo haña mira algo di bo trabou despues? Si, sigur cu si. Eigenlijk mi ta un tiki triste pasobra mi ta ya, mi ta kier un tiki mas di tempo pa mi por echt duna algo na Aruba of algo extra. Mi a traha un documento, esey ainda ta na caminda, ban pone asina. Y si, gewoon e informacion mi ta kere ta hopi importante pa lesa y wak kico tin, kico por, kico e museumnan por tuma di dje, siña di djele. Dus esey mas tanto y logicamente mi a traha cu hopi museum y lugarnan cu tin exposicion. Dus ami ta haña ta ta hopi importante no solamente hiba un documento of mustra un documento, pero duna e museumnan y e museale instelling e oportunidad di sinta cu otro y comparti informacion. Unesco ta un un organisacion cu ta yuda mundialmente tur caminda. Bo ta sinti cu nos nos por haña un ayudo pa nos museonan aki na Aruba di parti Unesco? Wel, awe eigenlijk mi ta bin representa mi mes manera studiante. Sey ta mi ta kere un tiki di informacion cu Unesco mes lo por duna si Pero bo ta sinti esey? directamente. Pero si, corecto. Ami mes ta sinti cu haci un stage na Unesco tabata un experiencia increibel. Bo tin un impacto no solamente na comunidad, pero na bo mes tambe. Mi ta sinti cu mi a siña hopi cosnan y si bo ta habri pa tur informacion y experiencianan nobo, sigur cu si mi ta sigur cu Unesco lo lo yuda. Cuanto tempo mas bo falta pa caba cu e studio? Ya, mi ta gradu den juni, dus hopi diki Oy, tempo. djis ki. Si, Ok, corecto. leuk. Si, pero mi a bin dicidi di siña un diki mas di Aruba, haci un diki mas informacion y ya, yuda den e manera cu mi por. Fantastico. Nos ta, bo ta bin bek si, no? Ya, esey ta e idea y bam aki cu mas tin na caminda. Aki ta bisa. Melissa, hopi hopi danki. Un bon biahe pa bay bek. Y na bo Natusha, pabien cu e bunita proyecto. Nos no ta para keto di mira muy pronto cu nos por bin akinan y haña sa un poco mas di e storia bunita cu bo ta preparando. Danki. Bueno, cu esaki nos ta cera e parti aki. Nos siguiente guestnan na caminda. Djis nos tin hopi mas pa conta bo. Nos ta bek djis aki. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos siguiente invitado, e su nomber ta Ann, e ta di Stichting Monumentenfonds. E tin un storia hopi bunito pa konta nos, pasobra na e momento aki ya nan ta riba bezig riba Facebook. Awendia tur kos ta digital, riba Facebook bo ta haña tur sort di informashon, pero Ann ta bai konta nos de ke se trata. Ann, bon dia, bon bini serka nos aki na Nos Mainta. Pa nos ta un placer di kompartí e bunita storia ku bo tin pa konta nos. Sí, bon dia, bon dia i danki pa invitá mi. Sí, nos tin un super bunita storia. Manera konosí, Monumentenfonds ta restorá monumento, nos ta verhuur nan, pero nos tambe ta hopi aktivo riba tereno di edukashon i konsientisashon. Anto esaki ta pa un i tur, inkluyendo nos kleuternan, e muchanan chikito. Anto awor Boso kita. konsentrashon ta pa muchanan chikito? No mas tanto, pero a pa awo si. A pa awo, ok. Pa awo si. Anto ta dos aña pasá nos a sali ku e promé luisterboek, un audioboek, ku ta un buki ku ta online so. E ta riba YouTube, hende por haya via YouTube nos account di Monumentenfonds Aruba of via nos Facebook page. Y net awo nos a sali cu e di dos storia den forma di un audioboek. Y e ta un storia cu tin su, laga nos pone esei cada capitulo, mes cu bo ta wak un buki e ta ke sera una. Si, e ta birando un series. Oh, e ta un serie, hopi nice. Si, corecto, corecto. Y ta trata di un famia di ratonnan. Anto nan ta biba y nan ta bishitando varios di nos monumentonan pa asina splica si. Nos tin akinan un muestra di e kaft, masha bunita mes. Ken ta esun ku diseñá esaki? E buki mes a wordo scribi door mi colega Mirkla Nava, anto el a haci un tremendo trabou y e dibuhonan a wordo traha door di un PR cu eigenlijk semper ta traha PR pa nos, ta Joost, awor ki e ta na Hulanda pero E ta hasi un tremendo trabou. No por kumpra e buki den un forma físiko, pero riba YouTube bo ta haya ful e storia aki na hulandes, na papiamentu tambe. Anto por djis pone riba computer of riba bo telefon i bo por skucha i mira tur e e. I kon boso ta yega na e klientenan, na e muchanan, na skolnan? Boso ta boso ta motivá nan pa bai? Paso si nos no sa di dje, anto yora difísil nos ta busk'é. Kon boso ta hasi esei? Sí, wèl, ya, nos ta hopi agradesido na Museo Arkeológiko paso riba e dia di Betico nan ya kaba a pone e luisterboek ku ta tokante e museo aki na nan, e Kas Ecurie met name. Nan a pone kinanan pa tur e muchanan ku tabata bishitando dia bintisinko pa wak e storia. Tambe e ta riba nos Facebook, anto ayanan por subi riba Facebook, Monumentenfonds Aruba, anto for di ayanan por klik bai riba YouTube. Nos a aserká skolnan i nos ta bai invitá un di e skolnan pa bin kinanan otro luna pa ya disfruta di e storia y pa wak e monumento en realidad. Bo sa, ora bo e parti digital aki ta hopi forma pa por midi e reaccion, con el a bay, con hopi hende ta wak e. Correcto. Con esey a bay pa boso? Awel, esaki ta bayendo bon, pero ya, nos ta hopi contento cu awor aki nos por presenta esaki pa un publico un tiki mas grandi. Claro, claro. Paso, ya, nos kier sa e ta interesante pa nos muchanan, pero tambe esun cu ta bishitando di Hulanda. I en partikular e storia awor aki, e di dos storia di e famia di e ratonnan, ta un les pa Maiki, ta yama e storia. E famia di ratonnan nan ta risibí famia di Hulanda ku ta bishitando aki nan. Anto e ta trata di un sí, pero e ta trata di un storia ku ta ya hopi konosí pa hopi di nos muchanan. Anto mi kolega Mirkla ku a skirbi e storia A pone su mes den den e sapato di e muchanan for di e perspektivo ei nan ta trata ful e storia. Ke men esaki ta un bon kos pa nos mayornan ku tin muchanan chikito, nan por bisa ey ban skucha un storia aki nan bo ta ponele anto mi ta imaginá ku esaki tin yen di plaatjes ku ta desea. Si, si e plaatjesnan ta subi via YouTube bo ta wak nan pasa anto ya. Prome ku bai drumi, en bes di lesa un storia, por pone e YouTube tambe. Sí, hopi hende ta gusta lesa tur ora, no? Esaki ta hasiel e hopi mas fácil. Sí, tin tempu ku nos komo mayornan no tin tempu pa lesa hopi, pero e storia aki por pone. Kon e idea aki a kuminsá? Eigenlijk e idea a bin durante pandemia. Ora, ya, nos normalmente nos ta sali bai skolnan, splika nan un tiki di kiko ta un monumento, duna nan un impreshon. Anto, ya, ku e tim di Monumentenfonds nos a sinta pensa kiko nos ta bai hasi ora nos no por sali mas. Anto Mirkla a bin ku e idea di luisterboek. Nos no tabata sa, pero e ta un eskritor tremendo. Ok, si, si, si. Anto, ya, dor ku e éksito di e promé buki, nos a skohe pa pa sali ku e di dos. I, ya, e di dos buki tin un cliffhanger, anto e ta bai. Bayendo hopi bon. Sí, e ta bai bin un di tres. E ta bai bin un di tres. Tremendo esaki ta. Si nos por permití un rato, esaki ta e di dos, toch? Sí, esaki ta un di e schetsnan ku ta den e luisterboek. Anto ta potret di Boy Ecury ku a nasi den e kas ki ku awor aki ta Archeologische Museum. Anto, ya. Infelizmente el a fayece durante e di dos guera mundial, pero su storia ta importante pa nos. Y nos por conta e storia den un forma cientifico of algo asina, pero awor aki nos ta conta e storia cu ta apta pa muchanan, mucha di cuater te ocho aña, y manera mi a bisa na Hulandes y na Papiamento. Ey, hopi hopi bunita esaki ta paso nos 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 storia ta importante pa nos cuid'e. Lugánan, paisnan afó, un di e promé kosnan ku muchanan ta siña hopi bia ta storia di nan mes lugá. Mi ta sigur aki na Aruba tambe e ta asina, pero si tin materialnan asina, e ta hasi ku e mucha ta keda kòrda e storia mas lihé. I ora ku e ke ta na kas e por wak e kuantu bia ku e ke. Sí, e ta un tiki mas aksesibel. E promé buki ta trata di e stadhuis, ku hopi hopi di nos ta konosé. I si bo no a bai aden, sigur tur e muchanan di Aruba a pasa na Wilhelminastraat. I e ta trata di un famia raton, un di nan ta hasi aña I tur ta i nan ta raton. traha nan ta traha un un bolo keshi, tur kos di keshi. I Ok. na final un di e ratonnan ta bai kome e e palu di e flor di palu. Anto despues Monumentenfonds tin ku bin, nos tin ku mantené nos monumentonan tambe, anto den un manera hopi apto pa mucha, nan ta siña dikon un monumento ta asina interesante, dikon e ta importante, i ya, ku un knipoog nos ta hasi e. Sigur, sigur. En nos ta sumamente kontento den e oportunidat di kombersá ku un bunita idea ku kisas hopi hende no ta ta sa di dje, manera ku bo a splika el a bin i ta dor di hasi tipo di informashon aki, mayornan ta haña sa Ku nan por bai riba YouTube? Sí. Riba YouTube of Facebook? Sí, i tambe tur e e e welo, welanan di Aruba, alle opa's en oma's, nan tambe por haya algo moderno pa su nietonan. I e storianan ta kortiko? E storianan ta kortiko, ja. Ta ègt, ègt apto pa muchanan entre kuater ku ocho aña ongeveer. Hopi bon, masha great mes. En hopi kontento. Sigui asina ku e bunita trabou i Mi ta spera un dia nos por haña un di e segmentonan aki pa nos por pas'é na televishon. Sigur ku Nos si. tin hopi programanan di mucha Si. ku por yuda, anto einan e interes ta bay sigui krese Bon. pa sigui promove. Bon, Ta masha danki. importante pasobra tin hopi dedikashon, hopi talento hinká den nan, anto e no por bay zomaar. Korekto, korekto. Danki Ann ku Masha esei. danki. Si. Nos ta bek djis aki rato pa bo kontinuá ku e programa akinan bibo i direkto for di Museo Arkeológiko di Aruba i nos ta desea bo un dushi dia. Nos ta bek ku bo djis aki rato. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. GLW Foundation ta presenta su di ocho Cupcake di Speransa, dedica na Alice Giraud Tromp y tambe Fundacion Metastatic Breast Cancer Awareness. Abo tambe por participa, masha facil dor di cumpra un Cupcake di Speransa. Dianan diestres y diescuatro di februari nos ta parti cupcakenan aki. Come un bolo dushi y mustra bo amor y amistad un bon causa. Cupcake di Speransa, minimo pa order ta dies cupcake. Yama nos awor aki nan mes na sinku seis uno, seis uno sinku uno i order esun di bo. Bibi directo for di Museo Arqueologico awe cu edicion special cual nos ta gradici tambe Margarita pa haci esaki posibel y Pancho tambe cu a yuda nos asina nos por produci esaki hinke den otro pa tur nos invitadonan awe cu a comparti nos diferente informacionnan valioso cu awe nos ta sinti nos mes mas orguyoso di ta Rubiano. Cada bes nos ta aki den den Museo Arqueologico no solamente nos ta conoce parti primario di nos historia pero nos ta ser conoci cu diferente partnersnan cu ta traha hunto pa asina Nos halsa mas nos prome habitante, nos historia, nos cultura, nos tradicion. Y awe pa mi ta honor y placer di conversa cu Harold Kelly, arqueologo akinan tambe na Museo Arqueologico, cual Harold no solamente di papia nos e parti di celebracion di nos hendenan, pa nos ta orguyoso di ken nos ta, pero e parti cultural tambe ta hopi importante. Informacion akinan nos mester traspas'e pa e siguiente generacion, Harold. Y di recientemente bosonan ta ta habri dia di Betico caminda cu bosonan a haci un forma di encuesta tambe pa sa kico tur hende realmente sa di su dushi isla. Feliz mainta Harold. Feliz mainta, masha danki pa e oportunidad Xiomara. Si, nos ta ta habri bintisinco des dia di Betico, anto ami ta ta den tin oportunidad pa mi tin hiba conversacion cu diferente bishitante den cuadro di mi investigacion di PhD. Ku ta dirigí riba climate change i kon nos por bai siña di pasado pero tambe di presente pa nos por yega na solushonnan ku por kontribuí òf ku por ban bisa na ideanan ku por kontribuí na solushonnan pa kontrarestá loke nos ta bai eksperensiá. Un parti importante di mi investigashon no ta solamente hasi investigashon ban bisa arkeológiko òf di den di teksto pero tambe ta pa interkambiá ku e públiko anto pa mi por komprendé tambe Den ki manera e públiko ta apsorbé sierto informashon i kiko nan ta komprendé tras di sierto informashon. Dus den e ban bisa den e oportunidatnan aki mi ta interkambiá ku personanan anto mi ta puntra nan sierto pregunta. Anto asina mi ta haña sa tambe kon públiko ta eksperensiá tópikonan manera climate change i tambe ki ti si ban bisa e personanan ta pensa tokante solushonnan i kon nan ta afektá nan bida i kiko nan ta kiko nan mes ta eksperensiá i kiko den nan manera di wak e situashon nan ta komprendé. Pasobra esei ta un parti hopi importante paso en kaso ku ami ta ban bisa hasi un investigashon anto mi ta duna informashon pero e no ta konektá ku e públiko e ora ei e no tin un e no ta reach bon i e hendenan no ta komprendé e doel di dje i kon e por yuda nan tambe. Pues esei ta un parti ku mi ta ègt enfokando riba dje i mi haña informashon hopi importante. Den e kaso den e biaha aki mi a enfoká riba e parti di e hubentut pasobra esei ta un segmento den nos poblashon ku tin un tiki difikultat pa pa mi sa yega na nan. Anto mi a ègt puntra ban bisa preguntanan konkreto tokante kon nan ta eksperensiá informashon ku nos ta nos ta presentá i kiko ta e tipo di tipsnan ku nos por siña pa asina mi por yega na nan mas i mi por transmití mihó informashon na nan. Pero den e investigashon akinan, Harold, nos hendenan sa hopi òf ban pone si nos por pone den porsentahe di loke ta nos propio historia. Kuantu ta e porsentahe ku bo wak den e último investigashon ku bo a hasi akinan? Kuantu nan sa? Bo sa, esei ta hopi interesante, pasobra ban bisa den e tópiko di climate change tur hende ta sinti ku ku ban bisa e ki nan ta sinti e efekto. Den un otro enkuentro ku mi tabata tin ku muchanan di Educampus loke tabata a resaltá ku tabata hopi interesante ta ku hóbennan di entre ocho ku diestres aña ta eksperensiá climate change. Nan ta bisa, ah, ta birando mas kayente. Anto mi ta manera, ok, ta ta hopi interesante pasobra ku diestres aña, bo sa manera, si bo ta papia ku hende di sesenta aña òf hende adulto mas grandi, e ora ei nan tin un trayektoria hopi mas largu ku nan a eksperensiá e kambionan. Dus e ora ei pa mi ta interesante ku nan tin e konsepto di climate change kaba, anto kon esei ta afektando nan, No nesesariamente ku nan mes eksperensi'é, pero di e informashon ku nan ta haña rònt i nan ta ekspresá esei. Dus esei ta ta algu hopi interesante. Dus di e banda ei bo tin hendenan ku ta over het algemeen, dus hendenan ta nan ta realisá ku tin un kambio ta pasando, ku ta birando mas kalor, anto esei ta afektá nan manera di biba, asta nan manera di di move riba Aruba tambe, e tipo di aktividatnan ku nan ta hasi. Bijvoorbeeld un persona bisa mi ku. Tori ta bira asina kalor e no ta kushiná mas, e ta bai kumpra kuminda. Dus esei tin su gasto èkstra riba riba gasolin ku ta rekone. Dus e ta algu ku ta biba den hende, den nos tur, pero e manera ku bo ta puntra e pregunta ta mientras tanto ku e persona ta kontestando e pregunta e mester realisá manera oh, bo sa? E no a konektá e e ban bisa e eksperensianan ei ku kambio di klima spesífiko òf ku e research ku mi ta hasiendo. Kiko ta nes proyèkt ku nos por spera di museo, Harold? Den e kuadro di mi investigashon? Si, awor ki mi ta bezig den vèlt pasobra e aña pasá mi tabata mester a hasi sierto òf logra sierto metanan ku mi trayekto di PhD. Anto obra un di nan ta ta e parti teorétiko. Mi mester a desaroyá mi teoria, esei ta un tabata un proseso hopi intensivo. El a dura mi vários luna pasobra mi mester a ya mi mester a amplia mi konosimiento tokante tur e teorianan ku tin i kon ami ta bai adaptá e E teoria ku tin pa Aruba, pa e konteksto di Aruba i tambe den e parti di ku mi ta bai kompar'é ku Saba, dus kon mi ta bai hink'é den otro. Anto awor mi ta kla ku esei, anto awor ku mi ta bezig ta traha pafó, dus mi a hasi diferente survey kaminda mi a bai buska si òf mi a bai wak den sierto áreanan ku si tin lugánan ku ta relashoná ku shelters, dus lugánan ku a wòrdu usá komo protekshon kontra tempunan severo. Pasobra esei ta algu ku tambe nos ta focus riba dje. Anto tambe mi ta bezig na un sitio arkeológiko di ku ta di e periodo arkaiko, dus di un di e promé gruponan ku a bin, ongeveer 1500 aña promé ku Kristu, ku a bin Aruba. Anto einan mi ta hasiendo un investigashon pa mi por wak ki informashon mi por saka di esei ku por enrikesé mi konosimiento tokante kon hendenan a anda ku e paisahe ku nan a enkontrá kuné i ki tipo di aktividatnan nan a hasi. E investigashon aki ta interesante pasobra e ta e ta kambia e forma di pensa i den e tijdstip tambe di historia. Esaki ta dal un, ami ta yama un twist. Sí, sigur, sigur. I vooral den e kaso di e sitio na Bringamosa e ta hopi úniko pasobra Aruba ta un lugá ku a wòrdu ku ta wòrdu desaroyá hopi agresivamente, ban bisa ekstensivamente. Anto no tin hopi lugá ku ta, ban bisa, ku ta tapá. Dus e sitio aki ta tapá ku un kapa di santu, dus tur aktividat den pasado Ta manera nan ta bisa untouched enanan. Anto e ora ei mi por haña un mihó chèns pa bai ègt komprendé kiko a pasa, ki aktividat nan a hasi, anto ki relashon esei tin ku e, ban bisa, e proyekto ku mi ta bezig kuné den su totalidat pa kontribuí na yuda nos, ya, manera di bisa yuda e isleñonan pa nos por prepará nos mes pa loke ta bai bini. Pa lokual ku ta trata e publikashonnan aki òf ya investigashonnan aki lo wòrdu publiká, Harold? Sí, e proyekto ta dura kuatro aña mas, dus si tur kos bai bon aki kuatro aña mi ta kaba kuné. Anto yora ei mi lo hasi, ya mi lo mester skibi un buki erover, pero e idea ta ku mi ta bai hasi hopi mas ban bisa esfuerso den e parti di transmití informashon. Pasobra manera mi a bisa promé, e parti ei ta e parti ku ta hopi importante i nos a pone hopi énfasis riba dje, dus den e proyekto di Islanders den su totalidat, e parti di transmishon di informashon ta e parti ku ta eigentlik tin un peso hopi haltu. Pasobra no tin un dulsi ami skibi un PhD, mi skibi un buki, pero niun hende no tin nada na dje òf no ta les'é. Sí, sí, sí. Dus esei ta Dus algu. e parti importante den e, ta bisa den tur investigashon i den tur e resultadonan di investigashon, importante ta ku esaki ta kana man den man ku social media. Sí, sí. Pasobra ta importante ku e ta aksesibel tambe Sí. pa e pueblo por subi, hasi su propio investigashon, Korekto. hasi su propio, mi ta bisa atrobe, deskubrimentonan. Korekto, Pasobra hopi biaha korekto. bo tin no solamente skolnan tin proyektonan speshal, pero tambe en general Pa nos por kisas agregá esaki den e tijdstip di historia, Harold, pero si bo no sa muchu bon òf una pa yega na informashon kinan bo ta keda faltando e konosementu aki. Sí, sí. I esei ta e parti hopi krusial den e trabou ku mi ta hasi tambe pa mi i tambe p'esei mi tin e konversashonnan i e ban bisa e interviewnan ku mi ta hasi pa mi por komprendé den ki tipo di òf ban bisa pa mi por komprendé mas mihó kon hendenan ta apsorbé informashon i ki tipo di informashon ta yega mas na nan i ta mane Nan ta konektá mas kuné. Dus via di kombersá ku e personanan, hasi interviewnan i tin via otro medionan tambe mi mi por ban bisa mi por presentá informashon di un manera ku ta hopi mas relevante pa e personanan i ku nan ta konektá ku dje i pa nan e ta algu ku ta make sense tambe. Awor aki tin un site ku por subi i haya hopi informashon di museo? Sí, tin un landing page di museo, e ta www.namaaruba dòt org, dus N-A-M-A Aruba dòt org, anto esei ta e website ku ta bai tin di museo, ta e landing page awor. Anto ei den nos ta bai pone hopi informashon, nos tin masha hopi informashon, nos ta bezig digitalisando tambe hopi di e rapòrtnan ku nos a skibi, hopi ban bisa investigashonnan ku nos a hasi pa asina e ta available pa públiko. Sí, hopi di investigashonnan kinan i resultadonan Ta aki wardá, pero realmente bo tin ku bini fisiko kinan pa wak, pero si e ta riba un parti mi ta bisa digital e ta haciel e mas aksesibel, mas fásil pa hendenan por lesa i sa un tiki mas di nos. Sí, sí, pero mi mester agregá si ku tin sierto ban bisa aspekto ku mester tene kuenta kuné, paso si nos ta hasi un ban bisa un veldreport e ta hopi tékniko, ke men yora ei pasobra e parti di p'esei mi ta enfokando hopi riba e parti di interkambio i komprendé kon hende ta apsorbé informashon i kiko ta loke. ta ta konektá ku nan i kon via di otro hende nos por siña mas tambe. Entonces esei ta parti ku hopi biaha ta no tin e aspekto di ban bisa ora ku tin investigashonnan ta wòrdu hasi e kanal ta di mas tantu di un banda ke men ka misa ku un persona ta bin e ta duna lezing e ta publiká e ta duna interview pero e parti di skucha i opservá i komprendé kon e por Tradusí informashon i pa e personanan tin mas relevansia na dje ta algu ku ègt ta hopi nesesario. Esei nos ta bes ta focus riba dje hopi tambe. I esei mi ta great ku bosonan ta awor aki birando mas aksesibel, mas fásil pa yega na bosonan di tur forma. E e posibilidat di tin un museo virtual, pasobra hopi paisnan ta hasi esaki ku diferente museonan, ta hasi manera, no no tur kos, pero bo tin sierto Segmentonan den e museo ku nan ta hasi virtual. Esaki tambe por ta pa futuro, Harold? Sí, esaki ta algu nos sigui diskutí den pasado. Anto kaminda por ehèmpel ku lo por pone sierto partinan di e e depósito, e artefaktonan di depósito riba online pa hende por haña sierto informashon. Pero e ta rekerí un trabou hopi ekstenso pasobra e depósito ku nos tin ta tin hopi aña ku el a wòrdu, ban bisa òf e ta e ta di e komienso. I tin hopi parti di e dokumentashon ku nos no tine e ful. Dus e ta ègt un proyekto riba su mes ku lo tuma hopi esfuerso pa hasi. Pero e idea ta ku den futuro nos lo por yega na esei. Anto yora ei sierto parti di e depósito, e material por ta available online. E orarionan ku bosonan ta habrí awor aki, pasobra mi sa ku bosonan ta den renovashon, ya, edifisio unda Boy a lanta krese den dje tin su edat i mester hasi sierto renovashonnan di esaki. Pero e orarionan ta keda normal? E entrada tambe ta hala bin un tiki mas mi ta bisa banda net tegenover di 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 Fundacion Rancho pero ainda bosonan ta duna e servicio manera rato Rosa Margarita bisa pa pueblo di Aruba bishitantenan etcetera. Si, si, nos ta habri di djaluna pa djabièrnè di nuebe pa sinku i manera bisa e entrada ta gratis dus ègt mi ta invitá tur hende pa bin museo. Mi den e ultimo konversashonnan ku mi ta tin pafó di museo mi ta puntra hende ey boso a bai museo anto nan bisa mi no anto mi bisa E ta hopi great pa bin museo anto pa wak anto pa haña informashon anto semper tin e posibilidat si ta mester mas informashon pa tuma kontakto ku nos hasi afsprak interkambio semper ta hopi importante. Harold, hopi danki pa kompañá mi i suses ku bo informashonnan valioso ku bo tin pa kompartí ku nos di bo investigashonnan. Hopi danki. I asina tambe ya yegando tiki tiki na e parti final aki rato ora nos ta bèk nos tin e parti final pa bo kaminda ku nos ta gradisí tur e empleado tur esnan ku a forma parti awe di e edishon speshal akinan. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Aki nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Nos ta contento di ta hunto cu bo y danki na tur e bishitantenan cu a join nos cu nan storia, Semara. Danki na Museo Arkeológiko Margarita Pancho Hopi danki na tur esnan ku a yuda nos di un òf otro forma. Na abo ku ta wak nos, na nos koleganan tambe ku hasi esaki posibel awe. I nos ta pidi bo pa por fabor take care di bo mes, pa asina nos por topa bèk djaluna ku Dios su poder. Bai poko Tur kos poko bon. disfrutá, pero atrobe tur kos kontrolá. Dushi fin di siman.